さっき私に iPhone のケーブルくれなかったっけ？さっき私に iPhone のケーブルくれなかったっけ？ないよ。ないの？あ、その上に座っとる。ありがとう。ごめんね。あ、全然大丈夫。
Jinchen Nyasome Bonshiva Jelaso Senchen Tand Nirda Danchen Tambanam Junun Tazarda So Good morning. おはようございます。 Generally speaking, 一般的に言えば、 according to the Buddha's teachings, ブッダの教えに基 whatever づい we て undertake activity 私たちはどのような行いを uh, 始めたとし by ても、 body, speech, mind, 心行為の行いはどれでも all the time is 常に very important 大事なことは relate to the bodhicitta, ブダ意識 compassion. につながることです。慈悲 And therefore, also this だから morning 今朝 or evening あるいは or 夜 lunchtime or お night, 昼 I と do の not. 時間に皆さんの時間私はよく But わかりません also が、 we need to いずれにして generate も私たちは kindness. 優しい心というものを消去しなければなりません。 What does it mean, generate? 消去すると言ったらどういう意味でしょうか。 To kind of to have good heart, 良い心を持つという意味です。 to think sentient beings, すべての生き物のを考 say, え may ることです。 all of them 彼ら to は be free from the sufferings, 苦しみから because 解 they 放でき are ます the ように same as, というふうに言うべきで and しょう。 also may them achieve でまた supreme happiness 彼らは of 究極的な enlightenment, 幸せという悟りという境地を because they are as できるだ myself. け早くたどり着きますように。だって彼らは Buddha, 私 his と同じですから。 Say, ブッダのメッセージ to では take example yourself, 自分自身を例えにしてください。 do not disturb to other sentient だから beings, 他のの生き物には害をな and さないでください。 other 迷惑 any をかけないで kind くだ of さい。 the sentient beings. その他の生き物どなたであろう They とも are same as we are. 彼らは私たちと同じ。 They also try to 彼らも or put a lot of effort ものすごい努力を to してい be ます。 happy, 幸福というものを得る to ため be に、 comfortable, 居心地のいい生活を得るために、 joyful, 楽しくなるために、 successful. 成功を収めるために。 But it's difficult. しかし、それはなかなか難しい Very です。 rarely, fortunate ones 非常に or lucky 稀に someones, 非常に運が very いい much 人、 successful. とても成功を収めることがあ Whatever り they ますが、 do, whatever they have wish, 彼らの望み通りに everything is naturally, すべてが自然と automatically. 自動的に集まって But くる。 someone is しかし人によっては not like this. そうではありません。 They need to put a lot of effort, 彼らはたくさん努力しなければなりません。昼も busy, 夜もとても but 忙しく difficult to やってはいる have けれども、 comfortable life 居心地のいい生活というものを手に入れることは極めて難しいです。 to fulfillment of their wish. 彼らの願いというものを叶え Of ることは course, there 極 is めて難しいで automatic す。 questions. もちろん自然とそこに、質問が出てくるんですね。 Someone is very happy, どうしてそうなってるんで no しょう。 suffering. ある人がとても幸せで Someone 苦しみ is は全くないです。 difficult. ある人がものすごく There are 苦しんでいます。 unbearable suffering. 耐えられない苦しみを味わっています。 Yesterday we are talking 昨日話したように、 about general samsaric sufferings. 一般の苦しみの Some in the 一般の samsaric 輪廻の sentient 苦しみですよ beings ね。苦しみの like 輪 real 廻の生き huge 物の中では suffering. ものすごい苦 Then this しみ kind を味わっ of ている人いますよね。 differentiation, このような区別、 or netting, 差別みたいなもの different は type. Why? いろんな種類がある Who んですけ created? ど、 Who 一 did? 体誰がそれを作り出したんでしょうか。どうして But そう of なって course, るでし if ょう you か。 are Buddhist, しかしもちろ you んあな say たは仏 because 教徒な of ら the ば、 karma, それはカルマ because の of せい the だ。 our own activities. それが私たちの行いのせいで And すというふうに言えるでしょう。 doer of the suffering or
the defects of samsara comfortable. その輪廻の There's 欠 no 陥、 Buddhist. 苦しみを作り出しているものは We created 誰もい our ませ own ん。 self. 作り出しているのは私たち自身です。Maybe may you says, もしかしたら、 no, how I can to create it? どうして私がそれ作ってるの？ Someone's ありえ killed ないでしょ me, というふうに言うんですよ。 murdered me, だって私を殺してしまった人が and いるとしましょう。ある I'm いは私 suffering, を but I 苦しめた didn't 人がいると create しましょう。 it 私が苦しんでるけど、私がその苦しみ because を this 作ったわけじゃない person's です。 make me その誰かが、外からの人が私を苦しましていると。Of course, may you say that, そんなことはもちろん言えるけれど but も、 also this has しかし、 some preliminary cause that is already done. それにも初期の原因というものがあったんですよ。 Very nice その原因とはすで history, に I tell you. できていました。そういうストーリーが一つ、とても素敵 In な the ストーリーがあり ancient ます。 times in Tibet, 西への時 between 代では、 China, チベットでは、 there's no チベッ any トと中 vehicle, 国の間には no road, 道もなかったし、乗り物もなかったです。 transportations or transport, 交通 traders. 機関、 They 商 need 売 to 人が some transport from 商人たち China が to 中国から Tibet, チベットに物を from 運ばなけれ Tibet ばならない to ときに、 China. They all the time is use mule, horse, ムールとか、 and 馬とか animals. 使っていました。動物とか。 And also in Tibet, we use a lot of yaks. チベットではまたヤクた And くさん also 利用 there's さ a れていました。 very special one. Looks like cow, あと、牛に似てる but けれど mother も、 is a yak, お父 father is さんが buffalo. Or お父さんがバッファローで、 水牛 で、お母さんがヤク、混ざったゾウ and と they いう mix やつ it. です That ね。 one is we call the nzo. それがゾウと呼ばれています。 Very powerful. とても力があって、 Can go so long time. They never 長 exhaust. い長く時間かけて歩くことができる、なかなか力が尽きないで One す。 Chinese business, the group of the Chinese ある business, 時には中国人 they の商 have 人の lot グル of ープが、 mule. I think you call them mule そういうのをムール because と呼ばれ half てるんです is a かね。 horse, 半 half 分、the father is 半分 donkey. ローバ、 Then 半 they 分 have 馬。 like kind of ムールと呼ばれてるかな。 not horse, 馬 not ではな donkey. い。ロバではない。 It's you call them mule, I think. 英語だとムールと呼ばれています。 And they have maybe hundreds, そういうの and は they came to in 100 Tibet, in the near 頭 the を持ってま center した。で、チ Tibet. ベットに来ました。で、 There's 大体 one 中央チベットで family, は家族一つがいましたけど、 this one special, this そういう cow, 特別なミュールです male ね。 cow. ミュールというのは、But 馬がい certainly ました。 in this group of the business, the Chinese group, they see that these cows で、突然、彼らは immediately jumping, went 中 to 国人の there. グループはそのミュールを He 見 picked かけた up とき the には、 inside そこに one 走り出したんで mule すね。一人のミュールを捕まっ and て、 like, so angry, and he で、非常に hit at 攻撃 this 的には mole そのミュールを and 殴ったんです。 killed. 一人ですね。で、殺したんですね。 And very strange this one is like 変な話ですよね。 normal these cows, their family say very sorry, it's 普通 not は like this. そ But の today this cows are mad that he saw that this cow saw the its moles. この人が普通 And はそうではない everybody け was ども、今日彼はお shocked かしくな like り which ました。 happened. もうそのミュー And ルを then 目にした there 時 is にはもうお one かしくなったのか、 kind 頭 of が狂ったんじゃないかと思うんですけど、 And みん he なショッ said クを this, 受けたんです this けれ is ども、 like そ this. こは一人のヨガ行者がいました。 That moment, 彼がこのようにそれを this 説明しまし mule た。 received the suffering そ because のミュールは murdered その瞬間に one cow. そのAnd 牛 in です。 this ミュー perspective, ルは you 一つ say の this 一 mule 頭の牛によっ didn't て done 苦しま any されたんですけど、 something 痛めつけられ himself て or this, 苦 this しみを受け animal ました。 itself. で、ミュール自身が But then the 何 yogi 一つ said, も悪 yes, いことをや there って is な a いです。 cause in the periods. でも、ヨガ行者が、いや、過 Because 去においては原因がありました。 Before they both is human beings. 前にはこの牛と When ミ they ュ make ールは trade, some 二頭とも以前人 disagreement 間だったんですよ。前には商売をやっ and た時 this には cow 議論してしまったんですね。 killed by で these mules. そしてその And then this tendons が or the like ミュール kind によ of って殺されたん repayment ですよ。 right now, で they 今になったらその understood カルマが the 実って cow きて、 his enemies そしてその牛 and が sufferings. ミュールを見 And た then 瞬 his 間に anger それが is 自 coming 分の like 敵 this. であるというふう Like に this, 捉えて wonderful 攻 histories. 撃してしまったんですね。この And ストーリーというのはとて whatever も we 素晴らしいです。 result, どのような everything is, 結果 there が来た is としても、 cause,
100%. すべてには原因があります。100%。And therefore, だからこそ、in the samsara, 輪廻では there are some sentient beings, ある主張 even が the いますが、 human 例え beings, ば人間でも so much different they are suffering. いろんな苦しみという We ものを need 味わ to ってい think ます。 about them. 彼らに They are ついて考えなけれ same ばなり as ませ we ん。 are. 彼らは私たちと同じで Sometimes す。 we have become foolish 時には私たちは selfish 愚かになるし、自己中 and 心的にな only る the し、 concerning ourselves. で自分のことばっかり考えています。 I, my. 自分、私のもの、 And do not understand to the others. 他人のことは全く理解しないで。 I'm often to say that you feeling. 私は時 In よく言 this うんですけど、 world, この世の中で there is は only one consciousness. 一つの意識しかない That's の。 my それ consciousness. は私、そういう気持ちですね。私の意識 And だけ then です。 says, do you have consciousness? じゃあ、あなたには Really? 意識があるの？本当にあ And るの？ if you say, いうふう I'm に sick, 疑問に then 思 are い you ます。 really sick? You need あな food? たは本当には病気 It's なんで like すか？ some ご飯 people は本当に think 必要なんで others す are か？ like kind of だ materials. から人によっては Really, 他人という they are のは物質 something というふうに考えてるん sentient です。 beings. でも彼らも人間 Then you 生 ask き物な to, んです。 you are? Yeah. I have あなたな consciousness. たには意 I'm 識ある very, の？と、はい、 I あり need ますよ。 everything. 私には全てが必要だよというふうに I 答え will られる beat でしょう。 you. I will do あ something な and たを say, 殴るし、 no, 何かやる。 I am really human, but いやい you や don't 私こそ know. This 人 is 間ですけ lack ど、あな of た the はどうか知り understanding ません。 each other. Lack of the それがお understanding. 互いのことを理解不足から来ていることです。お互いのことをあまりよく理解してないか And らそうなりま now we need to open our す。今、 wisdom 私たちには Generate 自分の知恵というものを開い to て、 explore, 菩提心を初期させて、 to 慈 investigate 悲を初期させて、 about the samsara, There in the how Sutta. it is they are suffering. 吟味しなければなりません。どれだけ And 輪廻で also, は苦しみが or あるのか。 maybe また、もしかして、 I should to generate bodhicitta? 私は菩提心を初期しないといけないのか。 Someone says, so complicated. それは難しいや。 I mean, thinking the sentient being, those sentient beings. それらの I 生き don't 物 know が who are there. 彼らはどういう人 They な are のか分 not かりま my せん。 relative. They are 私の not 親 my 戚でもない family. し、家族でもな I いし、 never met to them. 彼らに出会えたことはないです。 I don't know who わか are りません。 there. 彼らは一体どういう人なのたちなのか分からないです。 Possible to like this kind of それが可能ですね。 thoughts can そのよう come. な思考が私たちに降りかかって But くること。 honestly, しかし正直言え you ば、 generate bodhicitta or not, 菩提心あなたを消去したかどう what か、 would you like? どう望んでいるのか、If you do not, if you don't want to generate 菩提 bodhicitta, 心というものを消去したくないな almost らば I、give you guarantee, never become the enlightened. 私はほとんどあなた方には保証できます。 If you don't want 絶 to 対 be に悟り enlightenment, を開くことはできません。 then of course you でも don't need to だから study 悟りを Dharma. 別に Why どう you でもいいんだ follow った the ら、 Buddha's 決して step? 菩提心初期する必要がないし、ブッ If you ダの want to や be り方を真似 happy, る必要が you ないで should す。 to have compassion. もし幸福というものを得たいならば、絶対に慈悲というものを得なければなりません。 Small, middle, どのような幸福を得 any たとして kind of も、 happiness それが大きくても、中くらいのも come のでも、 from 小さいものでも、どのような幸せでも、すべてが compassion is the source of the principal 慈悲というのは source of the happiness. 幸福の Without 主なる原因です。 Almost difficult to 慈悲が have なければ happiness. 幸福というものをなかなか得るのは難しいです。 And oh yes, you say it's だから like I cannot generate. 私は When 菩 you 提 see 心 the 消 some 去できない suffering というふう sentient に beings, maybe that is your 言うけれども、 delusion. Probably maybe there's no existence any suffering sentient beings. もしかしたらあなた Who が knows? 苦しんでいる人が見るときに、それはあなたのMaybe existent or 幻 not 覚かもしれない。 existence. その苦しんでいる生き物というもの But は存在し you ないでは have ないで these しょうか。 appearances. You are very lucky. しかしこのような、存在するか We どう are かとい very うことは lucky. 分かりません。 Why? 分かりませんが、そういうように We 現 can れ to ている compare, 方々はいる。 comparison. それがあ There's ること that kind は of 私たちはとても compare. 幸福です。 Suffering, 幸福です。なぜかというと、 happiness. 私たちには Also そういう現れ ourselves があるがゆえに suffering 苦しみと幸福を比較することができるからです。 Samsara, 私も nirvana. 苦しんでるし、彼らも We 苦し can んで to るし、 test both. 輪廻と涅槃、私たちは同時に And also it's like 両方のも when の you を see the some 味わうことがで sufferings, きます。また苦 then しみ you というも more のを目にする concern と in きには、 happiness. 私たちはもっと When you 幸福 concern の in ことを more 考えること happiness, ができます。もっと幸福のこ when と you を考 want えれ to ば、 create cause of the happiness, 幸福の原因 you を作り should たい to ときに think
suffering sentient beings. 苦しんでいる生き物のことを考えなけれ When ばな you り see ま the せん。 suffering sentient beings, 苦しんでいる生き物を見るとき you には can automatically to have maybe compassion, kindness. 自然とそこには優しい These 気持ちが attitudes 出て then くるでしょう。 bring good things こ for のような you, 心 for 構えが everybody. あなたにもみんなにとっても良い And ものをも of たらしま course, す。 maybe もちろん for the sentient beings' perspective, 主 you 情の観点 generate から言えば bodhicitta or not generate あなた方は bodhicitta. 菩提心を消去したかどうか Perhaps not depends. そんなにどうでもいいことかもしれませんが You generate あなたが消 sentient 去したならば bodhicitta, sentient beings become happy. 彼らが幸 You せに don't なるならば generate なるかもしれ bodhicitta, ない。 sentient beings 菩 more 提心を sufferings. 消去し I'm な not い sure ならば that. 彼らは嬉しくならないか Like という look at ふう the に Buddha. 言えばそれはどうかは私は分かりませんが He be enlightenment. He 例えば realized ブッダ the が彼が compassion. 悟りを開いた時 Generate には bodhicitta, 何を悟ったかという realized と菩提心を meditate 悟った。 bodhicitta, 慈悲を菩提心を悟った。 realized bodhicitta concerning all the sentient beings. すべての主情のことを考えて、 But even he cannot help しかし彼でさえも助けることができなか how った。 many in the samsara other sentient beings 輪廻では suffering どれだけの苦しんでいる生き物がいるかご覧 like くだ this. さい。 But こんな感じ he で fully, entirely, 彼は purely generate bodhicitta. 完全に自分 He's の菩提心というものを automatically 消去し become ました。 enlightenment. 完全に You 悟って be います。 enlightenment yourself such a good benefit, and your enlightenment, if someone can connect to you もし誰かが悟りというものを physically, 言ったいなら verbally, ば、 mentally, 精神的にはダイレクトで、あるいは they can 間 receive 接的には such a benefit. 彼らは Like same as we are. もっとご利益を得られるんですよ。 If we 私たちと同 connect じ。 to the Buddha, surely 私 we た have ちは such ブッダ receive と一緒に benefit. ブッダにつながることができれば、 We are 間違いな truly く私たちはご利益を得られるんです。 Buddha's teaching. How much is ブッ the ダの教えを benefit? 得られれば、どれだけそこにはご利益があるのか、考えも Inconceivable 及びつかないほ it's ど a の benefit. ご利益がありま Through す。 these teachings, we can to be その教えを enlightenment. 通して、私たちは悟りを開くことができるんです。もちろん、In the Uttara Tantra 小 says 論の中では、 perfect Buddha is radiant. 完璧なブッダが That means 輝いていて、 already their own nature of the Dharmakaya. それは何かといったら自分自 Then 身の this 本性 person という or の the は being, it is like kind of the sun. 発心であ You り know, ます。 sun. この人が、この世の方が And 太 this 陽のような方であります。 Beneficial for others, 他人の luminosities. 周りの方にとっては、 All the times 彼 they の are 光明 radiant. というものはものすごいご利益を与えます。常にそれが輝いていて、 Whoever connects to them, おのずと we can receive. 輝いています。 Same as the sun. 自動的に輝いていま Sun す。 is 誰が like in the そ sky. のものにつながったとしても、私たちは Luminosity その光 sending という to もの in を the 得られるんです。 ground and the 太陽の earth. ように。太陽が Whoever 空 vegetations から they receive 光というものを such 送 a り出して benefit, they can grow 地 up. 面に達して、その地球 And にあるどのよう if な you 植 did 物 some でもその光を受ける vegetations, と、 they hate the 育っていくんです。 sunlight, go to on the shadow. も Maybe し it's 誰かが on the 光というも sun. のを望んでないんだったら影に行って、もしかしたら上手には成長されていかないかもしれな Like い。 this, 同 it's じように direct, indirect. 直接でも間接でも If we contact to the Buddha, 私たちはブッダとつながりがあるんだったら、悟りのあるものとつながるんだったら、つながっている if な you らば、そ become こ the に大き Buddha, な or ご利益 maybe があ you るでしょ right う。 now Buddha, あなたはブッダにな you れ are ば、 the あるい past は今 Buddha, もうすでにブッダであるなら now ば、 Buddha, I don't know. 過去からブッダ、 Or you be あるいは今ブッダ、 enlightenment. どっちでしょうか。 No, I いずれ don't に want して to も、 say you are enlightenment. 例えばあなたはもうすでに And 悟っているなら whoever ば、 contact, you あな are たと this like つながってい sea るものもどな liberation. たでも、 Whoever see you, maybe seer. 彼らは下脱 Kind という of ものを目に looker. すること It's ができる because。maybe liberate. そしてそれを見ることによって自分自身も解放できるかもしれません。そこにご利益が生まれます。
誰かがあなたを触って言っても、あなたを批判したとしても、あなたを殴ったとしても、あなたに対してお祈りされても、あなたに従ったとしても、あなたは常に彼らの下脱の源となるでしょう。なぜならば、あなたには慈悲があるし、あなたには悟りがあるからです。特に慈悲があるからです。だからこそ、菩提心というものを消去することはとても大事です。それを通して私たちは輪廻の欠陥というものを研究しなければならない。それは私たちの第3章、あまねく良き我が師の口伝の教えの中の第3章であります。今日は私たちはもっと具体的な苦しみについて見なければなりません。陸道輪廻の中にいる生き物の苦しみについて話さなければならない。昨日と一昨日では私たちこの章を始めて、その一般的に輪廻にはどういうような欠陥があるかという勉強をしました。今はその一般的な苦しみについて皆さんよく分かったかと思います。どれだけそういうものがあるのか、いろんな問題が。それに対して今心にはためらいが生じているはずです。そしてこの輪廻から離れたいという出離心の気持ちが生じているはずです。しかし今輪廻にいる者はどなたでも彼らはあなたの家族、あなたの友達、あなたの社会です。ソサイティであります。彼らには問題があります。大きな欠陥があります。輪廻の欠陥というのは3種類の苦しみです。苦苦、欲と益です。どうやって私たちは自分自身を解放できるでしょうか。そのためには私たちはもうちょっと深く彼ら、要するに輪廻の中のいろんな階にいる生き物をどのような苦しみが味わっているかというような研究しなければなりません。で、その中にはまず握手から始めなければなりません。握手は最も最悪の場所、地下にあって18種類の地獄があるというふうに言われています。地獄ですね。What does it mean, the hell? じゃあ地獄と言ったら一体どういう意味ですか？とても大きな混乱があって、すべて何でもかんでもごちゃ混ぜされて、何がそこにあるんだろうか。童貞みたいな泥みたいなものです。暑いとか寒いとか。Everything is kind of mixed up. 何でもかんでもごちゃ混ぜて、はっきりしてなく。Such a lamentation sound. ものすごい嘆きの声が聞こえて、非常に大変な場所で、砂漠みたいなもので、あるいは火山みたいな場所。If we can to take example, 例え上げるならば、and there are the principle 主には true state, 2つの cold 境地があるんですね。それが暑い場所、暑い地獄と寒い地獄です。deep in the bottom, で、その深く and the low 地下で place は there is the 低い場所に hot は hell. もう一番深いのは There 暑 is い地獄で 8 す。hot hells. で、そういう暑い地獄は8種類があります。Maybe this is like kind of the when we explanations, there looks like kind of the big building 説明が来たときにはそれは大きな建物のように見えるかもしれません。different floors. で、何階 Then is かは each そこにありま different す。 floor. それぞれの階に There は are different situations. それで状況がちょっと違います。But these hot hells, このような暑い地獄はどこにでもあり maybe ます。 not in the bottom. 必ずしも 下とかじゃないです、ね。Above, あるいは no 上 existence. 下と上というものは自分で Even the four あるわ directions, けではないです。 four 4つ subdirections, の方向とか we exaggerated. その間の Reality 4つの方向も This 全て direction, が not existence. 実体がない How も you ので can す。 put spaced directions. 虚空の中にはどうして方向 But というものをつけ here られ is るで the しょうか。 bottoms. でも Look ここで kind は of the you 下 can to say the 地下 bottom.
そういう言い方をしてもいいですよ。どっか低い場所にある場所。But we can to say hot, it means 暑い場所であるという we ふうに can 言うん take ですね。例え example, ば、 some like in the big forest is burning fire. 森では火事が起きているようなもので、 And sometimes in Australia, 今はオーストラリアと huge かによ fire く起きてますね。 burning big 大き jungles. な火事が How 大 many きな animals, even 大き the なジャングルを tigers, 燃やしてます。 lion, トラとかライオン、 leopard, 獅子とか they cannot ヒョウでも run. 誰でも逃げ They 場 cannot がなく just to become the barbecue. 自然とバーベキューになるんです。 Before die, だから死 they の前に burned up. 彼らは完全に燃やされていくんです。 Sometimes you can to see 自然 half 時々 bodies completely cooked 見 barbecue. ることができ Still る they are 体の not 半 yet 分がま died. だもう This 燃 kind of え really 尽きてるん hot. ですけれどもまだ生きてるとか We look この at よう the な some 熱い地 volcanoes, 獄ですね。この the なんか火山見てみてくだ lavas, さい。 lava bowl, or these hot ones. そこには溶岩って出るんですよ And ね。 how 熱いやつは。 much animals, if you jump その inside, 中には飛び込んだら immediately you are 一瞬のうち melted にあなたは into そ that. こに溶け込んでいくわけ But です、 in ね。 the hell 自 is 然向けだけれ maybe ども地獄では 100 times the hotter もし in か the したら hell それは fires. And this kind of さら maybe なる is, we 100 do not 倍ぐら need い to say no その火が existence. 強いです。 Surely there is. でそれは存在しないという Therefore, ふうに we 言え are ないで not す。あ now るでしょ going う。 to checking the how about the 8 hot hells. 私たちは今の And 8つの then 熱い it's 地 like 獄につい all て the 見な areas. ければなりません。 Anyway, the state of the hot hells. Anyway, it's like there's lay leaf in the file. いずれにしてもその8つの場所どこであろうとも全てが火の中には生活が行われていてものすごく全部熱くて体が燃えてます。でその上のさらなる別の状況があります。These 8 hells その8つの lie 地獄は one above the other, それぞれ like が the stories of a building. 建物の From the 建物の reviving 階のように hell お互いに重な on っ the て top できてるんですよ。 down to the hell of the ultimate torment at the bottom. 恫喝地獄から順に下に無限地獄に至るまで建設の階層のように積み重なっています。 Maybe if you are really it's like a compassionate, もしあなたには慈悲があるならば、優しい surely you 人 can で to あるならば、 explode that one. そういう世界というものは Or 研究で maybe きるでしょう。 you think, that I don't need. It's just like そういうものを kind 私は of 勉強したくない。 history, それただの like ストーリーじゃないか。 story, ただのストー like リーじゃないか。 legendary, 伝説みたいなもんでしょう。 imaginations. 彼らの妄想で If す you よ don't ね。 believe, okay, 信じないならば別に構いません。 don't need to read. そんなものを読む必要がありません。 It's possible. でもそれがあり得るんですよ。I mean, says, in 私 the が言いたいこ direct と we は can to see sometimes. 直接にそういう世界というのは私たちだって味わうことができるんですよ。 for example, in China, 例えば中国で there's は one iron companies. 鉄を作る Day 会 and 社があって night, they are like kind of the 鉄筋工場 melting, 毎日あそこに鉄 merging, I don't know, 溶か plunger してるん or ですよね。 melting the irons. で鉄という Fire の is the constantly. で集中的に The 火を浴ら fire せ is る a んですけど、 very big, ものすご huge. く強い火があるんですね。 And then it's iron liquid. で It's like 鉄 kind of の water. 鉄が液体となって There's も different 水のように Pipes, they いろん come なパイプで day and night. つながっていて、 And then you can 昼も look 夜も in the fire. で They're その making the 火の iron 中 liquid. にその Inside sometimes は彼らは鉄の液体を作っ insects ています。 flying. 時々たまにはそ You こには imagine that? 虫が入ることあるんですよ。 Sometimes we もう think in 想 the 像してみて fire, ください。 surely there's no insects. 火の中にはもう絶対そこには虫がないというふうに思ってる人がいるけど、 Tendencies. しかしこういう They are 心 living in の the, 傾 in the 向がある fire. ので、そういう心 Fire の is like flame 彼らがこ or ういう ember, テンデンシー、このような能力があ embers, って火の中に or it's 生 like きること kind が of でき the るんですね。 coming, and inside there's insect. なんか火が Never burn. 炎が上がるときにはそこには虫がい Fire る is finished, they are dying. で、炎が終わる But とその虫 also も死んでいく during んで the す。 fires, surely they have such だ hot け feeling. だけれども炎の中にいるときに And は夜の like 中 this 彼ら kind は of すごく熱い inside, こと also を感 not じる like でしょう。 this.
in this そういうのがい fire, るんですよね。how many こ is の火の there 中では、dying? こうではなくて、 And どれだけ also の other 生き things. 物がそこに死んでい In く the でしょう。 hell, また地 there is 獄に the も such a kind of the Yamantakas, 多くの henchmen, エンマがいて、messengers, or I don't know, henchmen, 極卒がいて、 powerful armies, ものすごいひどい軍隊のようなもので、彼らは you know, punished 私たちに whoever living 罰を与えるんです beings よ。 be there. そこにいる生き物に対して罰という Maybe ものを also you think, 与えるんです。 that is the それに not 関しては really, if you don't あ believe. なた方はYou look これ in は the そうではない。 You know, 違うでしょう some というふうに言うん human です。 beings, they are Yamantakas ある henchmen. 人間は本 You know, 当 some に is cows 本当にエン to マみたいな put もんですよね。 in the sun without killing. And 例え then ば is they 牛を coming 殺さないで with the gas fire, 結びつけて、そ they してガスの火 outside, を they 使って make barbecue. その生きたままの牛からバーベ And キュ the ーを作り cow 出 is す。 so much because cooking outside. で、牛がもの And すご to く苦しむんですよ outside, ね。外から absolutely they 調 made 理されていくから。 barbecue. でも、They cut, 体 they は eating. 外側は Inside 完全に still バーベキ they ュー are になっ not てて、 yet died, cooked. で、それをカットして食べるんですよ。 Cows だけ still ど、 kind of 牛はまだ中は死んでいないんですよね jumping,。but 牛が still putting 泣いて fire. て、そして You ジ see, ャンプしてるんですけ some ど、 in で the も other 体が燃え countries てるんですよ。 also they doing でも食べて dog, る人がもうすでにいるんですよ。 some other animals. 他の動物を They make 切り刻んだりする人がい barbecue るんですよ before。死の前にバ This is ーベキューを direct 作る人がいるんですけど、それが It's もう possible. 直接に This kind of. 熱い地獄 It's ですよ not the ね。 kind of the imagination. それは決して想 And 像では therefore, ありません。 this kind of possible. そういうことは可能 Then で it's す。 like this 8 hot hells そうするとこの8 is つの like kind of the one by one. It's like 地 kind of 獄という both. のはそれぞれ重なっ One て above 見えてくるん the ですよね。 others, like the 一個一個 store まる rooms で or the buildings. 倉庫のように、あるいは建 From 物 the の階層の top 中に of は there 積 is み重なっています。 reviving hells. Reviving hell, その一番上にある you やつ know は that. Reviving. 統 it. 括地獄。 And you 統括地獄で burn, すよね。 you die, you experience to die. 死んだ And 時には suddenly, just 1 second, you 燃やされて come back alive again. 燃やされて死んだと And 思ったら again, 一 and 瞬のうちに again, は体が蘇 die, ってて、 coming back. でま This た kind of また蘇ってまた kind of 燃やされて死んで、また reviving 蘇っ health. てまた蘇 The- ら the- せ that's る。これが the 統括地 first 獄ですね。 more 一番 kind of the easy, but compared the other hot. 他の熱い地獄 Of と比 course, べたら this is これが not. ちょっと楽なやつですけれども、 And でも down to the 決して hell 楽な of も the のではない。 ultimate torment at the bottom. Say, ultimate torment, ultimate health. We call it sometimes Vajja health. で、またそれは時々、 Why you say the で ultimate 一番最後のやつ、 It's 無限地獄 kind に至るま of で the というところですけど、なん using で this name? それは時々究極の地獄と One いうふ is うに呼ば like れています。 reborn there. Maybe you kill your 生まれたら mom, your dad, 何かと言ったら、 or maybe you 自分の killed some very 両親を殺した場合と important か、あるいはとても大事な存在、 or 1000人 compassionate. とか慈悲のある方を You 殺した場 did 合 like とか、 kind of the something 考えられな inconceivable いような commitment, like negative things you've 悪いことを done. してしまった。 Then 場合ですよね。 maybe it's like we call this kind of karma is そのカルマは immediate retribution. もう And すぐさま immediately 地 you're 獄に going to in 行 this ってしまう、無限地獄に行ってしまう The ような bottom, カルマであります。 worst toilet. 最悪の no. 地獄に行 Ultimate く、最悪のお手洗いに行くと言ってました。 Like kind of the torment. More than that cannot torment. だからそれ以上、 punishment. That we 要する call に the 500罪 ultimate. を犯した人がそこに行くんですね。そ And れ this is the 以上 bottom. の罪 And とあるも above ので there はない。 is the reviving health. で、その上には、 And in each 統括 the 地獄があっ ground て、 and permitted are like the white hot 大地とその周辺もすべて鍛冶屋の溶鉱 There 炉 is のよう no way at おちお all ち足 where you を置ける could 場所も safely なく、炎が put your 燃え盛るひどく熱い foot 空間そのものです。 like everywhere is like kind of the lovable すべてがまるで溶 lover 岩の this ようです kind ね of。the liquid この溶岩の液体み this たいなも kind のです。 of the liquids hot このような液体が and like kind 熱 of く the て
cover over all the areas すべての場所 you の中 imagine に if 広がっ you ていま need す。 to go inside. 例えば中に入らなければ If ならな you いとか見てみ put 考 the, え your てみて feet ください。 inside, 自分の足をそこに immediately 置いただけで burn, 直ち smoking に is coming. そ 1れで picosecond 燃やされ to ますよね。 burn every your body. 体全体的には燃える This んで is すよね。 kind of we call the karmic, それが or 私たち maybe は it's like kind of sometimes according the tendencies. 私たちの Can it's possible to have this kind of このカルマ experience? によるこのような傾向が心にあると、それ Like その at 経 the 験というもの moment, を味わうことができま we す。 have human appearances. 今私たちは人間として現 And れてい this る one けれ is ども、 also come from our habitual それも私たち tendencies. の実形から This 来 is るもので obvious. す。明らかに。 If we haven't got し tendencies, か we しそういう cannot 実 perceive 形がな these ければ人 appearances. 間としての現れというものを得る Bad ことはなかったでし tendencies, ょ negative う。悪 tendencies, い実形ならば、 like 根 kind 性 of ですね。 the 根性 hell です。 beings. あの Maybe they kill, そ they れ are が very aggressive, この地獄の中に生まれ込ませるためのものになるんですよ。例え doing ばそ all の the 人たちは times 非常に攻撃的 negative で things. 悪いことばっかり These やって kind る of 人なら habitual ば tendencies, 非常に then 攻撃 they 非 also 常 kind に of perceive 悪をやって this る人な kind ら of ば ugly 彼らの situation. 群衆のせいでこ I'm のよ saying うな it's 大 like 変な状況 last という year もの or を目に this し year, I て don't しまうん know. でしょう。 This year, 昨年あるいは今年だったっけな。 huge fire in オー Australia ストラリアには大きな to 火 burn 事が起こ every りました big。jungle forest, 森、 Amazon, or I don't ジ know. ャングルの森がすべてが And 燃えま those し who た。 ever live in the sentient beings, そこに生きている生き they, 物はどう they experience どなたでも this hot, this burning. この熱い They need to 暑 kind さ of というものを die 味 in わっ the たんですね。 fire. 彼らは火の Then 中に who gives 火の中 this で experience or 死 the ななければなりま appearances せんでし to た。 those 誰が彼ら animals? にこの世の現れを与えたのでしょうか。誰でも They ない have です。 something caused on the past, 彼らは過去にそのような原因があったから、 cause, then they need to die there. だからそこに死ななければ And ならなく also なったん like です。 kind of the very bizarre, they born in this forest in とても this ひどいですけど、 moment, 今この瞬間 this に times, 今回 during そこ these で生まれ times. 変わったんですけど、 Then they a little bit grow up, で they ちょっと die 成長 in して this fire. この火の中には死んでしまうんですね。They maybe they born another times, また再 maybe び they 生ま can れ変わ live るかもしれ another ない place. また But 別の場所に住むかも specifically しれな there いけ is ど、 this でも sort of, 具体的にあの場所で see, in like this, in the also, in the first 同じように hell of the reviving hell, このような洞 it's 窟 like 地獄の kind 中 of で the は white hot iron of the smith. あの And as I mentioned, you know, like iron or something you need to make the liquid. 私 And が then in this fire is 前に言ったよう amazing に hot. Because too hot, everything's 鉄を使っ melted. てそれをAnd like 溶かさな kind けれ of ばなら there な is い。 examples here. でそこに例えがあります You が know, it is like maybe some lavable, it's lavas is quite hot. まあ溶岩というのは熱い But けれど some も、 there is in the smith's で fires. も時には鍛冶屋の You 世 look 界で like は kind of big hammer 大きな You put just ハンマーがあっ like て、 to go like this, melt into this fire でちょ because っと動かす too だけで hot. もそのハンマーで Maybe さえ in も the hell その火の fire 中には or 溶けてい hot くん is ですね。 maybe だから火 more の than 地獄という 100のは times the hotter そ than れよ this. り100倍強い Then でしょ how う。 it is? 何百 This 倍も just 強いでしょ maybe it is the feeling. まあ It's そういう like 気持 kind ち of です the よね。まあ experience. そういう経験のYou know, for 表 example, 現 if 表 we 現 can 方 to 法か look もしれない。 really to look, Buddha he し said, かし本当の意味でそれを見るなら Who saw ば、 me? ブッダがおっしゃっています。 Who 誰が heard 私 to me? を見たこと I があるで never しょうか come in this 誰は world. 私の言葉を聞いたことがあるでしょうか私はこの世 All の the 中には sentient 一度 beings も talking to me. said, 来たことがないです。しかし全ての主張が I 私 don't の know ことについて externally 話 this しています。 appearance is really 外な truly る現れ、 existent 私 or には not. ないですけど、それは But 外なる現 according れ to というも our のは実 habitual 体があるかどうかわ tendencies, からないですけ perceive ど、 these し appearances, かしこのような現 then れ we を見 are る私た very ちには much 実験がある connected か to ら、 these appearances. 私たちはそのような And 現 these れとつながっていま appearances, す。その根性が私たちにあり we ま have す。 here is a nice garden, で、ここでは私たちは素敵なガーデンがあるし、 lot of flowers たくさんの花 in があり Dharma ます。 City, ダルマシティでは。 and it's make feeling so nice. それがすごく素晴らしい気持ち But と we いうも don't のを生み know 出すんですけど、 some other sentient beings to look でも that. 他の生き物 Maybe それを見て something 喜 awful. んでるかどうか分かりません。 Maybe some beings, maybe ある they 生き can 物 to が perceive here is the more than that. これよりは Beautiful. This 美 is しい how とい you うふうに思うで perceive しょう。 according to our own perceptions. それが私たちの認識に基 Maybe you づ say, いて、そういうふう how に can 私 you たちは say 捉えています。 examples? You can to take one lady.
例え上げるならば、ある女性ですけど、maybe 100 persons different way. ある女性を And these ladies' parents, this is our doctors. いろんな種類の人からいろんなふうに捉えていました。両親が私の娘だというふうに言ったんですけど、Maybe these ladies' brothers and 彼女の sisters, 子供 they たちが perceive その this 自分の lady, 両親だと brothers いう and 彼女 my は自分の母だ sister. と思ってたんですけど、兄弟は Maybe sisters, my 自分の sister. 妹だという yeah, ふう that. に思ってたんですけど、 Husband, see, or my wife. で、彼女のご主人 Maybe がこ her れが私 children の perceive 妻 our だというふうに見 mothers. ていました。子供たちが母だと見ていた。 But perceivers perceive this object. 認識するものがその対象を見て、いろんな見方をするわけで That's す。 according to your tendencies それはあなたの根性 habitual のせいですね。 and different 根 theirs. 性実系。 And maybe there's object, this one person lady. で、そこには一 There's つ no の一人 different の aspect. 女性というの Mother's はいるんですけど、そこにはたくさんの局面があるわけじゃない。 Baby's aspect, wife's 母の aspect. 局面、 No. 女性の局面、 Only one person. 子 But 供 who の局面。 perceived like 決 this. してそうではない。彼女は一人 And this しかいない like ですけ kind ど、 of しかし appearances そういうふうに maybe exist and 見るという not のは、 existent. このような現 But れというのは according to 存在す our るかもしれ habitual ない。存在しない tendencies, かもしれない。 we 100% 我々の to perceive. 根性があるから、根性があるから、 And そういうふうに therefore, 私たちは見えてく maybe るわけです。 also hot hells. だから熱い地 Like 獄だ this と kind of, he will 同じよう say に some areas 私たちは permeated ある場所ではそういうふうにもの the が fire, 火によって white hot iron of the smiths. 火 This が kind of fire 浸透してい full て cover over. 完全に There's 熱 no い something 鉄の place 液 to 体が溶け込んだ without 状態 fire. が広がってい There's て火の nowhere ない場所がない at です。 all where you どこに行っても火ばっかりで could す。 safely put your feet. 自 Impossible. 分の足を安全に置く場所 You がどこ put にもあり feet ません。 to burn up どこに置いて immediately. も直ちに燃や But しま if す。 you want to like kind of しかし to go to different without fire, there's no だから existence 燃や in され this るこ situations. となくどっかに行きたいならばそれ Like が不 for 可能で example, す。 we can to say once we fell into the desert, 例えば私たちは砂漠の中にいる and かのような感 maybe じ we で can to say it's like why? If で in this situation when we into the failing into the desert, もし私たち that は moment 砂漠にいるならば while it's difficult to avoid, その we 時に need は to しばら deal. く私たちはその場所か Of ら course, 逃げる maybe ことは if できないです everything よね。どう exhausted, にか we してそ you の状況を coming 乗り越えな across きゃい the けないです。 desert, okay, that's まあすべて maybe 無事 in に your like 終 when わ we って reborn, sometimes 砂 beings 漠を reborn in the 渡り切ること revival はできるかも hell しれないけど、そ or れは the いいです hell, けど、 hot hells. しかし生き物が Sometimes も this し cause このような which is 洞窟地 making the 獄に生 rebirth まれ変わ there, ったならば、 it そこに生まれ exhausted, 変わ and then る you can 変わる go ための different. そこに That 生ま is れ変わ true. るための原因というものを尽きてしまったなら But ば、他の世界 when に行 it's けるかも like しれませんが、 we are like kind of fell into there, ただthen そこ these に areas 陥っ like てしまっ this. たならば、その場所はこういうものなんですね。 Now we need to generate 今、 bodhicitta. 私たちは菩提心というも Whoever のを消去しな now ければ in なりま this せん。 experience this このような苦し situation, みを味わ maybe っている we 人がい need るな to らば、 pray to them 彼らのこと to を祈らな quickly け to ればなり finish ません。 this situation. できるだけこのような状況を早く終わり And ますよ also うに。 maybe we need to pray in the future. また May 将来に any おいては sentient beings do ど not のような生き to 物でも perceive this このよう experience, な経験絶対に味わうことがないようにというふうに祈らなけれ particularly ばな in り the ません。 reviving hells. 特にこのような統括地 And 獄 also it's everything is またすべてが searingly hot expanse of the blazing. 燃え盛っているような flames. 経験であって、 It's this kind of the fire burning like kind of the searingly. It's a huge. Maybe it's like kind of same as we are. 燃える for 鉄の example, 大 we 地 look の at 上 our の燃え planet, 盛る空 land, 間という this ふうに言ってます earth, けど、 universal. これがものすごく very huge. 膨大なも For の、 us, 強大 very なもので、 lucky. Wherever we go, 私たちは cool, 運が良くて、どこに行っても非常 nice に things. 素敵な場所で、 In the hell, 涼しい場 There's 所で、 maybe it's this huge one. It's 逃げ場 like があります。 expanse. しかし、 But 地獄では every is like kind of burning, like 広 maybe い in 大 the きい場所か scientific もしれないけ perspective, ど、で like も全てが燃えたら、ある意味で太陽の it's, 世界み we たいなもの cannot ですね。 go to in the sun 私たちは because 太陽 the のところ sun に行く is ことはできないです the よね。 ball of the だ fire. ってそれは火の塊みたいなもの Maybe です it's よね。 like this もしかしたら hot こんな hell, ようなものかもしれない。 blazing, 熱い地獄という fiery ものは。 flame, very strong. だから燃え盛る炎というものはものすごく強いです。 Whoever to reborn theirs, そこに生まれ変わって生き物誰であろ how うとも much
is the sufferings. どれだけそこに苦しんでいるでしょう。Therefore, だから、we call the reviving hell. そういう地獄は統括 And 地獄 also と the 言 here います。 now more explanations. でもっと説明いきます。Amid the burning ember that covered the incandescent, I don't these pronunciations. 8熱地獄の大地の地獄は統括で、燃える鉄の大地の上の燃え盛る空間に、地獄の主情が数限りなく、numerous as the snow flakes of the blessed are gathered together by the force of their actions. 吹き寄せられる雪よろしく And in this the hot ground, fire 吹 ground, 雪きよろしく人ところに集まっています。and like a kind of the dance, absolutely hot. それは完全に熱い This 場所で、 metal ground, 鉄を溶かしたいう状態で amazing. 大地ですね。 This kind of cover over で、 all それ these が areas. その場所がそういうような大地 Then で it is like 覆いかぶされられ numerous ています。覆いかぶせられてい sentient ます。 beings, で、無数の生き物が like the beings as the numerous. Of course, they're like kind of 数 the 限りない生き we 物 call が the snow まるで flakes, 雪のかけら like a の snowstorm, のように、ある雪の嵐の and ように、 there's falling into the so many. あちらこちら Because it's に like いて、 there's many たく different さんそのよう sentient な場所の beings 中にいるんですよ。 committed some many negative 不 things. 全の行為をしてし Then ま there's った、 like 犯し kind て of しま the った common 生き物は数多 collection く、 of the karma, 彼らの and the gathering is coming to 共通のカル there, マによってその場所に生まれ変わっ landing て、 there, そこに or 集まってい reborn る、 there, そこに生まれ変わって、 and like kind of arrive there. その場所に到着し Then it's て、 of course gathered together. で、一緒に集まって、 Why they don't want? 本当は一緒に Of course, そこにいたくないですよね。 but there's もちろん such force, しかし、 their ものすごい力によって、 like kind of 彼ら karmic は actions. 彼らの自分自身のカルマの They're 力 like によって、 actions. What does it mean? カ Action ルマの means 力っていうのはどうい in う the ことですか？ past they already done something is 彼ら like の a 行為の cause 力 in という order to ふう reborn にリ there. ンポチェがおっしゃってます Then けど、 there's no choice. 過去にこういう場所で生まれ変わるため They need to come to there. にそのようなカルマを積んで Therefore, しま it's ったん like です。その kind よう of な the 行為をしてしまったん gathering で to すね。 automatically, だから選択肢なし naturally, に like そういう場 saying 所 we で集まっ are. ています。私たちと同 We じように sometimes coming together. 私たちも時々集まり Maybe ますよ also ね。 it is something in the past, もしかし our たらそれ action. が私たちの過去に成した行為の結果であるかもしれま Specifically, せん。 we are coming together だから sometimes. 時々集まより And 集まっ very て much different country, いろんな different 国から culture, いろんな different 文化を持っ language, て different いろ mentality. んな精神状態でい different て nature, いろんな but we 性 are 格 coming であるけれど together. も We say 一緒 to に love 集まる each とお other 互いの together. ことを愛し合ってます。That one is also it's like まあ this. それもこん This な is 感じです。 something in the previous our actions. それが過去に私たち And が良い also こ in と the を、まあ、何かの行為 reviving をした hells, ことでこうな whoever ったでしょう。 beings to be there, だから、統 they 括 have 地獄に生まれ変わった action も on の the も過去にそういう in ようなカル order マを to 積んだ方 reborn there なんです。 again. こういう行為をしてしまった方ですね。 And also which kind of the action made it? どのような He said, 行為を as し the ていたんだろう action か。 which the drove them, they were motivated by hatred. それは主にその Generally, 嫌 it's 悪感 like the cause やけというものを rebirth ここ気持ち into の the ないと hot いうこ hell と or を the 感じてた hells. からそういう場所 Most で集ま is っ the てます。 hatred, 主には aversion, どのような angry. 地獄に生まれ変わったとしてもその and 怒り、 therefore we should to 嫌悪感、 think it's very important. 人を嫌う気持ちということはその原因となります。だからそれについて考えるのはとても大事です。And therefore it's like making the rebirth, the cause is like most times it is the hatred. だから主にその場所に生まれ変わるためには怒りが原因となっています。And then it's like there is like according the sixth cause. You remember? 6つの原因がありますけれども、皆さん覚えてますか？ And four conditions 4つの that 条件 maybe ですよ all ね。 the Sheda students シェ to ダの study 生 it. 徒ならば皆さん勉強したと思います。6つの原因 Four と conditions. 4つの条件。
And this inside, you can look the first, there's one cause we call the effect similar to で the ここでは cause. 今一つ目のAnd 原因 also について sometimes 話があるんですけど、これは通るかですね。 there's like kind of the like summon, like similarity, and here is the similarity. And there, everything is like kind of the same as we are. つまり When we 私たちは reborn in the human existence, 彼らの生き物と and いうものは according 私 the たちと同じ effect なんですね。 similar to the cause, 私たちが人 all the 間の humans' 世界で生まれ変わるときには、 characteristics, そのような nature, 通るかのせいですね。 everything is very much similar. 要するに、この人間界にいるみんな性格も体も作り And も the 全てが似てるん body ですよね。 shape, 体の color, 形とか色とか、 there's like a slight different, 細 but かい違い basic, があるけれども、基 everything 本 is 的 like には very much 共 similar. 通していますよね。 And like this, 同じように also in the hot hell, 暑い地獄の particularly 中では revival hells, 特に統括地獄の they 中で like は、 coming gathering to there 彼らはそこに集まっていまして、 because their previous maybe negative それは actions. 過去になした悪い行い And の when せい they で are そうなっ there ていま be す。 together, 彼 they らが have 一 very 緒に much なってしまった similar ら、 nature, 同じような similar. 性格、同じような特徴を持って This いま is す。 like affect that そ make れが the これは通るか cause in 通 the るかのせいです。 past 通るかのせいでこうなっていま affect す。 similar to the cause. For example, 例えば、 make them see each other as 私たちは彼らはお互いのことを敵やアダのように見えるんです。 and furiously they fight. そしてお互いに怒りの心を起こして戦 For うんです。 example, mortal enemies is the worst この enemy. アダというふうに言われる For ものは example, 最悪 if の敵 someone ですよね。 killed, murdered your 誰かが family, 自分の家族を殺してしま how った is なら you ば、 see this person? その人はあなたをどのよ Maybe うに you 見るんでしょうか。 angry, sad, 怒り出す you かも want し to れない、悲 make しむかもしれ immediately ない。 war. 直ちにその人と Like 戦争をかけ exactly たい like んですよね。 this. 同じように、 When is someone's もし誰 reborn かが in the hells, and we are 地 talking 獄に生 about ま the れ変わった人が revival いるなら hells, ば、特に統括地獄にい and るな when ら they ば、 see each other, 彼らはお they 互いのことを見るときに immediately は、 angry each 直ちに other, お互いに対して怒り like 出すん they で are す。 seeing the まるで mortal enemies, アダを見るかの worst ように、 enemy, 最悪の敵がみんな and 中 they に want 入 to ってしまったか revenge のように、 each other. 絶対に復讐したいんですよ。 Fearfully, お互いに very angry, すっごく怒って amazing. て、もう考えられないほど怒ってて、 Like same as we are, some persons まるで私た angry ちのように become very ugly, 私たちの社会の中 like でも、 kind なんか怒ってる of 人がいるなら everything ば is 非常に changed, ひどくなるんですよね、顔が。 inconceivable 美しさもすべ change. てがなく変わってしまっ And て、 like 考 this, えられない really ほ when ど someone's angry, 同じ even よう our に human 私た beings, ちの人間だって誰かが怒って so しまうならば、 ugly, terrifying, もうひどい顔してるよね。 like this. 人を怖がらせるん And ですよ then ね。 is the だから同じように furiously they are fight. 彼らはもう本当 And に怒 like りの kind 心を of 持って the, 戦うんですね。 it's like really, the anger is the really 怒 is りは fire. 本 This 当に anger is the like 火のごとく、 untalkable, もう話も large, できないほど big. 膨大で strong. 強大で強いです。 Then they're fighting. で、その火のように戦ってるんですね。 Brandishing またカルマの力によって inconceivable weapons, 想像もつかないほどの武器が出現し、 phantom armory created by their karma. They strike それ at を each 手にし other てお互いに until 戦い、 everyone is みんな死んだところで、 slain. みんな死んでいくんですね。その死んだところで、 And it's like kind of the inconceivable. There is kind of naturally もう考えられないようなもの like ですけれども、ほどのもの brandishing ですけれども、自然 inconceivable と weapons. 想 It's according that they 像も on つか each ないような武器が individual 出現するんですね。 like kind of naturally occurring. そういうものは自然とそこに生じるんですね。 And magic trencher, まるで very 魔 sharp 法のように非常に and 鋭い、 very 鋭 like く powerful. 力があって、 Worse like kind of the human being 最悪の is 人 create the 間 weapons. 人間がそのような動機を、そのような And 武器を作って this しまっ sort ていま of す。この種類の like kind of the 武器が
phantoms, or phantom, armory, kind of the hit each other and making like kind of the hole 彼らはそれを手にし in て the body. お互いと戦ってお互いの体の中 And に this 穴 kind を of 作り what 出 is すん the ですよ。殺し happened 合うんですよ。 because they そういう bide their own periods ひ karma, どい状況というの negative は起こるんですよ。 actions. 過去に成した悪行のせい Then で they そう起きて pick ます。 up their weapons, で、自分の they 武 strike 器を手にして and war で戦うんですね。お互いに。 until everybody is like kind of become みんな dies. が、みんなというみん Everybody な is が死ぬま slain. で、みんなというみんなが倒れ And るま then で、 it died, で there's 死んでしまっ nobody たら left. 誰も一人も残らない And 時に then は、 it's in the space. その時には、 At that times, その a 時に voice from the sky 空からの声が降りかかってきて、 says, revive. よみがえれと言うんです。 And everybody is become the before. で、みんなは以前と同じようによみがえるんですね。 Like again they see each よみ other, がえったとこ they're ろも angry, 前のように they're 戦うん fighting, ですよ。 they're killing each で、ま other. たお互いのことを殺し合うん Oh, ですよ。 everybody's died, kind of で、 died. まだみんな死んで Oh, しまったら、 again the sounds come ま and た空 from か the らの声が sky, 響いてきて、 revive. よみがえれと。 You know, again, this kind of all the times そういう苦しみというのは常 until にそ they こにあります。 exhaust us. There are periods, the negative cause, このような which is the 彼らが積んだ rebirth 原因 in there, 因というものが尽きるま and で、 cause the 何度も existence, 何度も then 繰 they り返 can さ to れるん go です。 out. この原因というものを尽き And てしまったなら they ば、その immediately 場所 come から back 離れることができ to る。 lives 一瞬のうち when に the はよ sound み is がえるんです coming けど、音 to が来 say ると the きに revive. よみがえれというふうに And 聞いた then ら、 immediately す they ぐ come によみ back, がえるん same です as けど、 before. Again, start fighting お again, 互いに対して all 戦うば over っか again り and で、 again. 何度も何度も、 They suffer, ものすごく苦しんでるんですよ。 continually dying and being 連続して死んでいくんですけど、またよみがえるんです。死んでよみがえって、死んでよみがえって、死んでよみがえるんですよ。 almost endless. ほとんどキリがないです。 That is like reviving hell. それが、This kind. Then you can to say the 統括時 durations. 刻ですね。で、じゃあ、どのく When らい we それが続く reborn かという and we ふ be う in に話 there, せば、 we do not need to be long life. そこにいるときには長 Whoever く be 長 is 寿に living いる there, 必 they 要が want ない。 to die そこに quickly. いる人が早く But 死にたいで they す。 cannot. 死にたいけれど There's もできないで limited す。 life like kind 彼 of. らのHow long do 寿 they 命があるんで live すよ。 there ど in れ the くらい長く revival そこに hell? 生きてるかというと、 50 human years. だから人間の世界だったら50年は、 50 years, human years, equal one それ day が in the God realm of the four great 四天 kings. の Like 世界においては1日ですよね。四天王の会ではそれが1日にイコール1日であり Like ます。four gatekeepers. 50 year human years is like kind of 人間 for の this 50年間は realm of the four the gatekeepers. 四天王の1日にあたります。たった1日です。 And then is we can that's it. でそれが Then you are like kind of the making the this measure 測 by ってみる this と measure. Human 50 years 人間の50 one 年 day. 1日ですよね。 and that is like kind of the one day. それが1日ですよね。 And then you can to count. で、まあ、そこで計算してみてください。 30 is the month. 30日間 These では1ヶ days 月です make よ a ね。 month and 12 months そして makes a 12ヶ月で year. 1年ですよね。 And then it's like this God, these four gatekeepers. その4人の For 四 example, 天王ですが、 maybe 500 years. 彼らは500年 How 間 many human compared the humans years? の間に人500間と比べたら500 If 年 you 間 calculate it. 計算することできますか？ One is 50, 5 millions. 500万でしょうか。1日は50人間の50年ですよね。
25 million human lives. 2500 More than that. That is 2500万の人間の人生の長さですか。それ以上かもしれません。the 500 such years equal one day in the reviving health. で、そのような500 It's 日 like 間ぐらい kind は of the 25 million 統 human 括地獄の day 一 or 日にあた year, り I ます。 don't know, year maybe. そのような It's 2500 in 万 the hot hell, this reviving 年 health が is 統 one day. 括地獄の中ではたった1日なん And です。 then this kind of count, they その again ような計12算は months, each of us make up the years. が The 起きて counting くるわけですけれど system も、1日ではこう one ですけれ day, ども、それま one た week, one 計 month. 算方法が同 one じで year. す。そこでその統括地獄 How の中で many は years they 30 are 日間が like 1ヶ kind 月、of the 12月 experiencing. は12ヶ月は1年 Inconceivable 間ですね way.。Of course, we need to think quickly they become the liberate, 彼ら quickly は to で be きるだけ free 早 from く this その state. ような状況から離れてほしいというふうに He 願う said ことが there's 大事で again す。 12 months and of the 30 days make up their years. だから彼らの1年間というのは12 They ヶ月と suffer there その for 1ヶ月の中には30 500 日 of 間。 those years. でこのような年は500年 This is 彼 like らは苦しみを味わうこと500ができる。 years for their reviving health. で It's 彼らの life. 統括地獄の中では寿命というのは500年 They それが cannot 肯定されています。死ぬことはできない When です。 is the 500この500年が years passed, 過ぎてしま then った後 maybe に they are liberated or they die. 初めて彼ら Then は死ぬ maybe ことが they できるか die, もしれない。 maybe it's a go to more higher elements. で死んだらもっと高い世界に生きるかもしれませんけれども、Like this. こんなん Maybe です it's the second じゃあ2つ目 hell. 2つ目の地獄ですか。 We call the black line hell. この名前は国上地獄です。 This one is the worst hell, 黒縄って書いて国上地獄。それは worst situation. その状況、こ Why この状況 you はさら call に the 悪いで black す。 line? なぜそれを国上地 Like 獄という for ふうに呼ばれ example, るんでしょうか。 carpenters, they want to それは cut 例えばカーペ cutting ッ the ト wood. じゃあすいません。They カー make ペンター line, black line, or the pencil line. Then they want to 彼らは cut 木を this wood. 切りたいときには Someone is 鉛筆で線を reborn 作 in るん the ですよね。 black line そこで hell, ノ and コギリ入れ this て切るんですけど、 Yamantaka's henchmen said, だからもしそのような国上の地 and 獄に生ま coming れ変わ on っ the たなら body ば、 to make a lot of エ line, ンマの and then 極 they are 卒たち going が to 地獄 cut. の主上の体にMaybe ボキレのように燃え盛る ah, 鉄の this 大 is 地の上 maybe に運んできて exaggerated. 線を描くんですね、体に。 Not exaggerated. 黒い線を。これは大げさな話 It's ではないかと思う sometimes 人で it's すけど、 our いるか human もしれないけ beings ど、そうでは are, ないです。 even in the 我 human 々の人間の societies. 社会の中だってそんなこと Some あるじゃない。 humans, it's like Yamantaka's ある人 henchmen. が本当にエンマの Sometimes 撲殺の ancient よう or な存在です。 sometimes, I don't know, 特に西 according 時代 to には different. 見て考えてください。 It's some human beings ある horrible. 人というのは本当にひどかったんですよね。人間が。 Human. 人間だったにもかかわらず、 And they like before 彼 dying, らは they 死の前 take に out the skin 皮膚というも and のを全部剥いで、 slowly they are killing. 皮というものを剥いで、そしてその人をゆっくり Like 殺 this, したりし this たり is して like た。 kind of the blank line hell. だからこのような黒い線を体に How 引かれる much と they 同 make じ sufferings. How much they receive 異 the 常ような sufferings. 状況です。このような生き物をどれだけ苦しむでし And ょう of か。 course, here is the Yemen's henchmen で、ここではエンマの lay 国卒と書かれてますけ their ど、 out on the ground of the burning metal. 彼 Like らは so many 燃え盛る鉄の大地の上に生き物を運んでくるんですよね。 and crossed cruel rule their bodies with blank lines. で、犠牲者の体には How many? 4, 8、16、 8, 32 16, と黒い線を引き 32. ます。 And then they have such cutter. でものすごいひどい、 Then they cut ものすごい鋭い or cut ノコギリを持ってま our す。で、ノコギリで自分の私たち And の体を also 切り it's 刻むん like です。 when we are reborn there, そこに生まれ変わったならば、 looks like firebrand. それがまた It's like when we make the barbecues. You あ first の collect the firewood, 本当に火 then you の make fire. あの Afterwards,
some left there is. Like this kind 例えば of 私たち時々 half バーベキューやるん burnt, ですけ half ど、 not burnt. 火 Like this sort of そこに炭燃や everywhere す in と these は areas 中には is 何 like か燃や kind した of 後 the には一部の fire. ものを燃やしたら燃えてるけど All those 一部の sentient まだ beings まだ燃 looks え尽き like てない。 fire burnt. だから全ての一種上その中にはまるで薪 And very much のような状態で roof. して、And they are あ like るい kind は of body 燃え with 尽き black た炭み lines. たいな感 Then じです。体には黒い maybe 線が naturally, 描かれて maybe there is the some 自然かもしれ Yemen's ない。あるいは henchmen. エンマの極卒 They た are ち like が kind そこ of にその coming 線を引いてしまう。front of their we need to put body. 自分の体 Then を they 彼ら make の前に line. Then つ they け cutting. 見せて、彼らがそ They の線を make 引いてるんです sometimes よ。 4 そして piece. 引いた後には Sometimes they make the 8 piece. 何部かに体を Sometimes 切 make り the 裂くんですね。 13 piece. 4部に Sometimes 8部、 32 16部、あるいは Like this. 32部に切 After り they 裂かれる make ん the ですね。 32 feast, で、again 32部 they として die. 切り去られた時には人が死んでいくんですけど、yes. はいどうぞ。多分質問ですけど聞こえません。 And which they used as the guideline how to cut them. だからその Cut them 線 up を使って with the ガイドラインとして要するに burning 切り裂く saws. 線として使っています。 Like the wood cutters. It's まるで very hot, inconceivable. And each the fang of the teeth is a small fire. When touched into those sentient beings, それ body 体を触った immediately 時には burn. それとたちに燃 And then they are えて cutting. きます。そう燃えてる中ではそれを切り裂いてい Maybe you ま don't need to す。切り this 刻 is, んでいます。 don't think about legendary or the そ history れが or 歴史 maybe であ no るとか existence. 伝説であるとかっていうふうに思われるかもしれないけど、でもありますよ。それ Even は in our human beings, 我々の人 they 間 do の this 中で ones. だってそういう人をやってる You 人 know, はいます。 sometimes 例えば beings, you look at the human in the YouTube, YouTube 見てください。 they kind of the beings to cut all the limbs 手足すべて切り裂 Before か die, 切られた死ぬ and 死 then ぬ they 前に make 切られた人がい barbecues, るんです put け in ど the hot water. 人じゃなくて生き or in 物 the を fire. そういうふうに切り刻んで、そしてお湯の中に And 突っ like 込んで this, お湯沸 and かすんですね。 cut So part you- of the body, 体の still 一 there 部 is 一 the 部切 alive. り刻んでもその生き物まだ死んでないんです When よ。 they are cutting, of course, でカット they す are る時 very には elegantly to cutting. 切 suffering る時に those は非常に beings, かっこよ they don't くカットしてるかもしれません。 Like this し kind か of しその生き物 possible というのは in もの the すご under く苦 our しんでい human ます。 societies 人 also. 間の社会ではそれ Of が course, 全然 there's 可能です maybe よね。 some もちろん caught in the negative karmas. 悪いからもの Maybe せい it's で possible there そんな is. ことが起こり得ますが、 And the next paragraphs, その次の段です no けど、 sooner have their body been cut into pieces, then they are immediately 次の become 瞬間に体が元通りにくっつい once more, て繰り返して only to be 刻まれ苦しむのです。 hacked apart of, chopped up over and over again and again. 何度も何度も切り And 刻まれ when ま they す。 are cut to put in the ground, で体は and 切り刻まれて immediately 切り the 刻ま body れて is kind 地 of 面 the に stick 置い again. た瞬間にそれは直ちにくっついてしまうんですね。で何度も何度もくっついてしまいま And す。 the feeling of the sufferings でその苦し is む like 感 same 覚と as いうのは worse than we are now. 私たちが持っている感覚よりさらに We are like ひ kind どい of で the す。 a little bit crutch or I don't know, 簡 some 単に knife ナイフ or か some like kind of the things. あるいは何 Wood, かのもので how much we are suffering. 私たち自分の体を To 少 a し little 傷 bit つけた to だけ make でも mark 苦し in むんです our よね。 bodies, how 体に much we 小 are さな印が hesitant, 現れただけでも want 傷 to が get 出ただけ rid でも immediately. 直ちにその傷から私たちは解放され And たいですよ like ね。 this, immediately become the hole once more again and で again. 小さな Won't they 穴があっ cut? て They も won't be become once more. もう彼らの体は何度も Only 何度 to も be 切り刻まれてもまたくっついてきてまた同じように hacked 切り and 刻 chopped まれる。 there like kind of immediately to again to stick each other. 直ちに元通りに And くっつい also て it's しまうん like です。 sometimes
で、時 It's 々ま not た like this. こうではないですよね。 I don't know. What am I saying? 自分が今何言ってる I'm か a わから little なくな bit りました。 sleeping. 少し眠くなりました。 And would you like to a little bit 少しばっかり early? 早めですが、 And but it's しか it's し、 okay. We can early to start. Okay. また再び早めに始められます And よね。 maybe we can to start now 今 until 休 the 憩入れて、 quarter to 12, quarter to 11. Yes. 45分まで、 Quarter to 11. 17 Half an hour 時 we stop. 45分まで休憩入れましょう。Rebirth on after another of the six realms are the result of our own action, which whether positive or negative, are attained by the clinging. It's say like this, but in Tibet, it's a kind of discontaminated body, and also it's like when we are reborn in the
And this is the second hot hell. これは2つ目の地獄の話ですね。And also here is the we talking about the place. ここでは私たちは場所、and also we talking about experience. 経験について話しています。And also it's like また、one is like when we reborn there. そこに生まれ変わった時には、and which kind of they have appearances. どのような現れはそのような生き物がそこにあるのか。Do they need to stay there? そこにどれぐらい長くとどまらなければならないのか。One is like uncomfortable area. その場所が便利な場所なのか、居心地いいのか。Like suffering situations. あるいは Then it's like kind of we are more long life. 苦しみが、and therefore 苦しみの状況どれだけあるのか。で、寿命がどれだけぐらい長いかという話をしています。で、このような地獄について話するときには、私はそのような地獄について聞きたくないです。誰がそれが作り出したのか。本当にそうだと思いますけどね。Of course, some in the cosmology, some in the explanations, they say it's underground or something. 地下とかという話してるんですけれども、しかし必ずしもそれを信じる必要がないです。宇宙論の話の中です。そのような現れが経験として生じることは間違いなくあるでしょう。そこには疑問がありません。現れがいろいろありますので、このような現れは考えも及びつかないほど。例えば私たちは水の中に座ることはできないんですけど、でも生き物によっては水の中に住まなければならない。どうしてでしょうか。ある生き物は火の中には生きられるんですよ。私たちはできないです。また、岩のところに住んでる人、木のところに住んでる人、人によっては火を食べてる生き物、岩を食ってる生き物いるんですけれども、私たちにはできないですね。どうしてこのような種類、このような別の種類のものが存在するのか、どうしてこのような違う経験が起きているのか、市場に、社会においては、あるいは生き物に。誰かがそれをなんか整えて作ったわけじゃなくて、その多種多様な経験というのは、私の観点から言えば、それがその人の実験ですよね。実験のせいでそういうふうに立ち上ってるんですよ。あるいは群衆ですね。そういうのを私は信じています。輪廻と涅槃というのはあなたの心が作り出しているとお釈迦様がおっしゃってますけど、苦しみと幸せの源というのはあなたの心です。あるいはそれが地獄も天国も完全にあなたの心に依存しています。それを私はものすごく信じています。本当に信じています。なぜでしょう。それはだって私たちの心のせいでいろんな思考が私たちの心にはいろんな考えも及びつかないほどの思考が立ち上っています。それらの思考というものを定義したいならば不可能ですよね。時々私たちは自分自身のことだって信じられないです。まるで想像もつかないようなものです。この考えは私たちの心の中には訓授を作り出すんです。私たちは訓授というんですけど、それらを心の中に作り出すときには私たちは5つの門があります。舌、鼻、目、
耳、and we received something いろんな experience 経験をそれを通して私たちは pleasant, 得てるわけですけれども、良 my いもの meaning 悪い is もの like と a か、 draw of the eyes 例えば we 目の see the 門というのは pleasant form unpleasant 美しい forms 姿形あるいは we 美し first くない time 姿 to look 形を捉えて and る。 then we make picture 最初 into を the, 見 our て mind 自分の心の中 we にそ have れを写 later 真として there 映 is り kind 込むん of で the すね。 picture その後でその写真 and が these ありますし、 pictures 心に can は again to その写真が project 再 the び mind また心から again 移り出されることがあ if るん you ですよ。 say it's like それは可能ですよ。 how じ like ゃあ my どうやっ dream てそれが私の夢みたいなものです。 during the when I work maybe my 私は仕 five 事するときには faculties 私の very 5 much つの感覚 involved 器官はものすごくそこに my electronic gadget 電化製品に奪われていますけど、この電化製品を見るときに耳もが電化製品のない音を聞いてるし、香りも鼻も電化製品で自分の電話を送っています。during the night で夜になると absolutely my dream is 私の electronic gadget 夢だって電化製品についてです。 and then in the dream there is no electronic gadgets そ but こに my は電化 tendency 製 is 品 to がない shine けど again 私たちの根性が and then is the 再び dream world 映 is し become そういう electronic gadgets ものを映し出しているので in 夢 the の世界 dream だって電 world 化製品 dream の夢ばっ appearances かりになります。 everything is projected by 夢 the の現 mind れというのは全て also 心によって mind 映し出 how されているものに because 過 you ぎない。 have some pattern 私たちの心の中には本当にこういう根性というもの and があるから therefore そういうふうに映 I し出 think される it's わけで like す。 everything is appearances 全てが depends on our 現 habitual れているけれ tendencies ども全 tendencies くand 根性によります。 according to the tendencies その根性 surely の we have some おかげで appearances of the hell 私た like ちには this 地獄の現れだって来ることはあるでしょう。例えばこの極上地獄みたい and な the ものです。 scales the beings they live for 1,000 years そこでは彼らの命というのは it is like 人の100年が we just before 1000年ぐら to いそこに生きていますね。 as for the length of the day これですね。人生の100年が the black line 人の hells 100年が life そ there の極上100地獄においては years corresponding to one day for the 人間の100年が in the heaven of the 30 33 点の1日にheaven 値 of し the て33で33 this is 点 like の kind of the more 世界というのは demigod areas それはどちらかというとアーサラの世界に近い場所ですね。 like god realms 33点とい it う is のは the powerful king ものすごく力のある王 and 様が also 住ん they でいて make the war 彼らはそこ all the に time 常に戦いを起こ they してい are ます。 very much long life で、長寿ですね it's。connected to the desire realms で、4日につながってい they ま are す。 very happy 彼らはと but ても幸 kind 福 of で the すけど、 heaven but で of も course 一種 yesterday の we 天 talked 国ではあ about るけれども、 when 昨 the 日話 death したように process 彼らの starts 死 they の過程 also が can be 始 born まるとき again に the は hell また再び地獄に行 but くこ this とは one 可 is 能なので、ね、いず 33れ I にし don't て need も to explain この this 33点のところ 1000では years in そ the こ heaven の of 1000年が the 33 is the equal to one day in this hell 極上地獄の1日にあたります。and this 33s この33点は God realms is like one day we can make the equivalent それの1日を and our humans 私たち and の the 人間の humans 世界に合わせるならば100 years 人間の this one is like 100 one 年 day of the 33 100年間というのはそれは God realms 33点の1日にあたるんですね。 and then is like the God realms で今度 like 33点の1000 years 1000 I 年 think は it's human beings it's その場合は impossible 人 to 間の count 人間のとしてはもう数えきれないほどにな like るんですよ、ね。 1000 years その in this 33点 heaven の this 1000年が 33s and then it's like in the black lion hells それは it's 極 like 上地獄となる one と day 1日です。 and one days 1 in 日で this す hell この地獄です。 and according like this you で you それに基 counted づ one いて day 1 then is a 日 month 計 and 算してく 2ださい。 years 1日を30日で1ヶ月 and で how much they need to で stay there 100 1000 like kind of 5そこ they said で that the skull beings
they live for 1,000 years. 33点の1000年が1日であるとして、彼らの人生がその場所においては1000年ですよ。彼らの寿命は1000年なんですよ。1000年は死ぬことはできない。常に死んだり、また蘇ったり、死んだり蘇ったりしてる。時々ってそういうもんですね。Look at in the mountains, 例えば山を見てみてください。溶け込んでるけど、中はガスが溜まってて、溶岩が溜まってるんですけど、しかし、ある生き物はまだそこにいる。考えられない暑さがあるにもかかわらず、まだ死なない。常にそこにいる。Like this kind of happened. このようなことって起こりますよね。Sometimes you can find some frog カエルって stone. 石の中に見つけ出すことができるんですね。One is like stone, you cut it, だから石を切り刻んで中からカエル出ることがあるんですよね。Maybe this frog is like probably このカエルはもしかしたらそこに100万年あるいは数百万年ぐらい中にとどまっていてまだ死なないでいるんですよね。その岩というものを舐めて食べて酸素もないし何も空気もないけれどもでもまだ生きるんですよ。考えられますか？同じように考えられないような因と果があってで本当に想像つかないような結果が来ます。一般的に言えば誰もそこには残ることできないけど彼らは何とかそこに生き残ってるんですよ。科学的な観点から言えば月とか太陽とか星とかそこにはとどまることはできないわけですがでも科学者の中にはそういうことを言ってるけどしかしそこには生き物がいないとも言えない。なぜならば宇宙船が月にも行ったりしてるし時々カメラがなんか生き物らしきものを捉えてるんですね。間違いなく何かの生き物そこにいるかもしれない。私たちの観点から見れば彼らは住める環境じゃないけど彼らにとっては問題ないでしょう。だからそういう感じですね。暑い場所、寒い場所を想像してみてください。そのところに住めないというふうに思うかもしれませんが中では一部の生き物が耐えられない苦しみを味わいながらその場所で住むことができるんですよ。だからまた彼らはまた長生きでやってる。そこには何年とどまるかというのは明白なことはないですけどでも例えば刑務所に過ごす人がいるとしましょう。多くの人が言うんですけど、刑務所に過ごしてたんですけど、ひどかった経験を得るわけですけど、ものすごいそこに罰があって、例えば収容所みたいな場所ですね。食べ物がないし、寝る場所がないし、痛められてるものがあって、昼夜も彼らは死にたいんですね。だけど10年、5年、1、2年でも彼らの気持ちはそこに100年過ごしているかのような気持ちになってるんですよ。で幸せな時というのは我々が居心地がいい時には全てがうまくいく時には時間って一瞬のうちに過ぎてしまいます。しかし苦しんでいる時は時間ってものすごく長く感じますよね。ものすごく苦しみ同じように人がいるときには彼らの気持ちはまるで彼らの何年も何年もそこにとどまっているような気持ちが生じるんですよ。可能だと思いますよ。まあこういうことを話するときはちょっと信じないものもあるけれどもでも人間の社会を見れば分かりますよ。
animals. 動 Animals, 物 how すら much も見る we 必要 are がない。 tortured to them. 動物、punish them 私たちが彼らをどれだけ苦しめた inconceivable のか、 way どれだ the け human beings they doing it. 痛め But つけ that たん is だろ a, うか、人間 we がやる forgot. や But るや even るこ the とは human, 本当に考えられない。で like も live human, phone is human. Someone is 姿が like あ kind と of the 人間に対してもそういうことはあり experiencing ます。体は sufferings 人間なん like ですけ this れど kind も、 of でも hell そのような地獄の experience, 苦しみは自 like 分は生き物もいま black, す。 black lion こ hell. の極上地獄みたいなもので Or す。 the revival ある hells, いは like 統 this. 括地獄みたいな苦しみですね。 And also it's like a third one で、 is 3番 we 目の call 地 the 獄に行きます。 rounding up and crushing hells. これが守護地獄 And ですね。 rounding up, so rounding up means it's like collect, to put もう into the 守護 something. 地獄というふうに言うときには、要するに何かを集合して集 Maybe める you ということ think ですよね。 it's 一 like, 箇所に oh 集めるんです。 no, who can do rounding up? So, 一体誰が possible. そんなことを集め You られる know, んだろう when かと we いうふう look に思う at かも the, しれ some ないけど、 animals, ありえますよ。例 I えば saw 動 the 物見 last てください times.。前回私は見ました。 in the some chicken factors. チキン工場 And ですね。 they are in the some in the factors. その They're 工場で very は much suffering. とても They 苦しん need でま to す。 quickly grow up. 早く成長しなければならないし、 And 太らなければ sometimes ならな they い。 cannot almost move. ほとんど動けない場合があるんです And よね。 millions chickens. で、何 And 百 then is the 個 machines はの coming チキ in ン the がそこ vacuum に clean to あり them まして、で、そして and 機 to 械が put 来て、それを into the 吸い込 some む。 truck. そしてトラックの中に Very 取り入れて、 squeezing way. 非常 put に inside. すまぐるしくの中に Then they traveling long 入れられて times 長い時 because 間旅 maybe させ it's ら the れて、 butchers, maybe な different ぜならば、countries. 畜場というのが違う場所にある During かも these しれない。 travelings, no そ food. の旅 They の間には eating, 食べ beating 物も each ない other. し、お互いのことを Blooding. 食わなければならない。血が When 流 his truck れ is ていて、 drive very そのよう strong, なトラック shaking. は流れ、旅 This し is てる時 kind には of トラ the ックは rounding up into this ゆらゆらしてて、 lorries, then shaking, 揺 and れてて、 how much they are suffering. その時に Then 彼ら they はものすご arrive く苦 in し the むんですね。 butcher, そして畜場に着くと、 and then they put in the in the machine, 機 and 械 then の they 中 need to に go 入れられ through て、 this, その and 機械を取らな before ければならない。 die, 死 they の need to 前 go には、 through the hot 彼 water らはお湯の and 中 to に lose 体を all the health, 洗ってもらって、すべての毛 leather, と feathers. 皮、い And ろんな then も they のを cut そこで the 失ってるんです。そしたら頭が切られる。 Before they killed, でも they 殺す do 前 put in に the もう hot すで water. にお湯の Hot 中に water 体を is 突っ込まれるんですね。 amazing hot. お湯というのは You もの just すごく want 熱い to, です。 all the weathers go away. 触 show me った like 瞬間 this. にすべての皮が取り除か And れるんで this すね。 is そう we い are うふう like に、 doing. そのような動画を見た This んですね。 kind of the rounding そういう up ことを and 私たちは the やってるんですよ。 crushing health. それが集合地獄で Who すよ。 can do like this? Where そんな is こと  this が existence? Maybe it's 誰ができるのか、 legendary. もしかしたらそれは No 伝 legendary. 説というふうに It's 思うかも kind しれ of ない。でも those それは伝説 chickens, ではない。 those それら birds, の those 鳥、 animals. それら Also, の it's the same as we are. 生き物が私たちと同 Really, じですよ。 it's the 全く同じです wonderful よ。 like this. Someone's not eating meat. 誰かがもし肉食べないんだったら、そのような人は素晴らしいと If 思 you っていま really す。 don't need, you 本 don't 当に eat いらな meat. いんだったら、 Fantastic. それが素晴らしいと思います。 Awful. 私、 And ま like 食べる this. 人はあまり And 良くない then です is like, therefore we call the rounding up and the crushing health. だからこそそのような集合地、名 How 前 it が is 作っ the てる集合 situations 地獄。 in そこの this 状況 hell, は、 beings 状況 by でし the ょうか。 million are the 一つの国ほどの大きさの巨大な matters of 鉄 the の iron, 臼、 the size of the 一つ whole に valleys. 地獄の主張が数限りなく放り込まれ、 Like リンポチェが言うには、その強大さというのは一つの谷みたいな大き it's a さ。 kind of huge contain, 大きな器です。大きな no 臼がありま door, す。 no window. そこには入り口もなければ窓がないで It's す。 like a kind of the maybe the size of the maybe our world, 私たちの世界ほどの数でしょう、多分。 and the kind of the rolling up everything's inside. いろんなものをその中に Also, まとめてます。丸めてます。 Naturally, 自然と、 automatically, 自動的 when に。 they have this kind of the like kind of tendencies, このような they're feeling 感 like 情があ this, れば、彼らはそのように感 naturally じてい enter ます。 inside. 自然とその場所の中 You に know, 入り it's 込むわ like けです。 when we are enter into the mother's womb, 私たちお母さんの子宮の中に nobody's 入ると kind きに of は、
like being put into the mother's 誰も womb. 私たちを子宮の中に入れてるわけ But じゃない it's んです。 naturally, 自然と automatically, 自 our 動的に feeling は is going some 私たちの気 into 持 the ち some が temple. お寺の中に入って or maybe 家の中に something 入って else. あるいは何かの別の Maybe 場所 there に is 入って another explanations. 他の説明もあ When るか you もしれ are ませんけ reborn ど again, 再び生まれ変わっ hell たら realm or in the 地 hungry 獄 ghost あるいはガ or キ the animal realms. あるいは畜 Sometimes 生 you have feeling upside 時々 down. は自分の And 体がひっ some くり is 返っ like て you るという have 感 there じ is 感 some じたり different sign いろんな印 that you need to study, that そう need to stop. があるんですけどそれに関してちょっと Then 勉強 there's した方がい some いですね sign signals you can to reborn and higher 自 realms. 分 You には need そのよう to な感 follow. 覚が生まれたらそういう世界に But 行く可能性 really があ is るんですよ like 例えば楽器の世界とか specifically, we don't enter into this kind of the 具体的に iron は contain. 私たちはそのような But 鉄の there's 臼の kind 中 of に the, は入ら how な do い you かも say, しれ it's ませんけれ feeling ども beginning strange. でも最初はちょっ Enter と変な感 inside, じが生 maybe まれてき already て inside 敵 this がで思った瞬間に vast もうすで matter に of the 中にいる iron size of whole 強大な release. 鉄の臼のようなものです。そして大 And きさ then が it's 一つ how の it 谷 is ご that と happened afterwards. でその後何が起きるかといった The ら henchmen of the Yamas, エンマの Yamen takas. 極卒た And ち this also Yamen normally そのエンマと is いう the のは king of 普 the 通 Yamen takas. そのエンマとい We うのは think その there エ is ンマ the 王ですよね killers, one beings. それが殺人者だと思ってるかもしれないけど違います It is like when we are torching to the animal, other sentient 私 beings, たちは他の even 生 the き物を傷 humans つけ to た時には humans, 人間が人間を and how much humans to make suffering to other humans. いろんな人間っていろんな人間に And 傷つけたりするんですよ They ね are looks like Yemen's henchmen, 彼らはその意 but 味で there's は no kind of the エンマ maybe の order or someone. 極 It's 卒に見えるん naturally ですけど angry and they're 誰か torching に their 命 own 令されてるわ decide. けじゃなくて自然と怒り出し Then て they are そのよ looks うな like 行為 the を起こすわけで henchmen. す彼らはエンマの Like 極 this, 卒に見え when ます we are died, we 同じよう have に the like 私た kind ち of が死んだ negative 時の karmic そのよう results. なThen there are 不全なカルマ automatically の some 結果というもの killer, を味わわなければ torture, ならないのでそこに and 自然とそのような rounding 極 up 卒たちが現れ who るんで is すね like rounder. There are naturally there is. Therefore, で自然とそこにいるわけ the ですの Lord で of the death, the Lord of the death, who is the Lord? Why we need to say Lord or for Lord? Yes, but death reality, not existence. エンマって王ってなんで言わなければならないとリンポチェが言ってます。こんなひどいやつは王じゃないでしょ。He has a so sharp, like kind of fang, eating all the universal of the samsaras. このすべての宇宙を飲み込むような人がいるんですけど、Maybe it's just imagine. このエンマ王という輪廻の絵で中に描かれるんですけど、彼は輪廻を歯で食ってるんですけど、殺人者として、殺害者として描かれてるんですけど、本当のことを言うならば、その生き物を殺す極卒というものは存在しません。死の過程が始まって、でそれがまるで極卒のような形では現れるわけです。Huge hammers of the red hot metal その極卒たちが趣味線ほどの焼けた鉄の杵を頭の上で回しています。And health, crash of health. でそれが守護地獄ですね。この守護地獄の中にみんなが集まってるんですよ。大きな臼の中に。で、それらの極卒たちは彼らを殴ってるわけです。想像してみてください。時々、it is like our sometimes human beings, if you make something criminal things, 何かの罪をやるときには、some is they're very much like cruel, 非常に and also it's 残 like 酷な人って言い unkind. ますよね。 Some is like 優しくない人。 punishment, で put 罪 in the 罰を iron 与えて、 box, 鉄のカゴの中 and に入れ almost て、 you can't see nothing. There's hole, で no ほとんど穴がなく oxygen. て酸素もない状 And 態で、 then it's like someone's outside, like kind of make a big sound, で maybe 中に need 大きな kill, 音を beating, 鳴らして、で and 殺したり shake whole 叩いたり bodies. するんですよ。体を全部揺らせて、 How much they can do suffering, like same as this その kind of 時の苦し situation み can って occur. それと似てますよね。 It's possible. 起こり得ます Then よ。 they these hammers, they beating this 杵 iron で box, その鉄の箱で叩くわけです。 like kind of size of the mountain で、 mirror. その杵の Around 大きさと they いうなら hit 趣味線ほどですね。 pounds
their victims with 自分の them 犠牲者こういうふうにその杵で叩い and て kind of the punishment, 罰を kind of 与え like て such horrible things, this kind of happened. このようなひどい These こと beings をや are るわ the けですが crushed to the death. それらの生き物が死んでいくわけですね。その主情たちが。 Like also downstairs there is その後では scream whoever living inside those hell みんな beings. 悲痛な泣き声を上げるんですよ。 Unimaginable agony. で、断末魔の苦しみと想像もつかないほどの恐怖の中で死んでいきま And す。 terror, or French you say terror. Terror. 恐怖ですね、恐怖。想像もつかないほどの恐怖の中で死んでいきます。リンポチェ語はフランス語での言い方を真似ています。Hammer are lifted. で、杵が上がると再び蘇ってくるんですよ。It's inconceivable. それが考えられないんですよね。 Only to suffering then, same ただ torment 同じこれだけの苦しみを味わったにもかかわらず、 and それは again. 何度も何度も繰り返されるんですよ。 And this kind of possible, それが 100%, 可能ですよね、 maybe this 100%。 place この場 specifically 所で to は existence, I'm not 本 sure. 当に存在しているかどうかというのは私は分からない。 And our world, しかし now 私 we たち have の世 these 界では appearances. このよう We な say 現れがある yes, ときに here. は I 今 can こ to こに see いるん the ですよね。 mountain. I 確 can か to に山を see 見る the ことはできる jungle. し、ここには I can to see 森林見る humans, ことはできるし、 house, 家を見ることは buildings, できる、建 everything. 物いろいろ見えるんですけど、 Sea. 水、海。 But maybe some other sentient し beings かし hasn't got 他の生き tendencies. 物にはそのよう They な根性 arrive が in なけれ our ば、 land. 彼 They らは can't 私たちの see 同じ場所に nothing. 着くんですけど何も見 Maybe えないです。 space. 航空だけ Maybe かもしれない。 ocean. 大海 Maybe かも it's しれ like ない kind of cloud. 雲かもしれない。 Maybe forest. 山かも Maybe し it's れない。 like a stone. Maybe 石かも nothing しれ to ない see. 何も見えないんですね。 You've got tendency to perceive ま in あそれ order to は receive 完全に our あなたの appearances. 群衆によります。 But we have the 私、群衆 patterns によって現 inside れが出るんですけ in ど、私 order たちに to はそのような perceive 群 in 衆 this があ our るから world. そういうふうに Yeah, we 私たちの see 世界を like 見る this ことは now. できるわけです。 The reality, if we 本当 can の to ことを言う check ならば、 out, to 本当に analyze 分析してみ this るならば、 word, is, この there's 世界 no は definition. そこには定義がないです。 Really, is like a substantially existence. There's 物質的に definitively は this existence. 存在するのか、確 Hallucination. 実にあるのかというふうに誰も言えない But です。 we can 私 to の場合 we はそれ have は experience まるで夢のよう according に to our 幻覚の habitual ように tendencies. であります。しかし私たちには And こういう sometimes 群衆がある experience から in these その経 appearances 験を is 味わうことがで suffering. きます。 Sometimes slight 時々それは苦 happiness. しみ、時々 We それ need は to struggle. 小さな When 幸 we 福かもしれ die, ない。 this one, その幸 where 福 is のために苦し disappeared? まなければ Maybe ならない。 into our mind, 死 our んだ own 時にはそ appearances. の現れてどこに Like 消える same かとい as う the と、dreamers. 私たちの For 心の example, 中 in に the last night dream, 溶け込んでいく when ん you ですよ be in the 前 dream, 回 there's あなたは夢を見た時には universal. そこにはもの You すごい can 宇 to 宙が say, ありま see した the valley, そこに何も見ることができたし、動物も見えたし、人間もいたし、岩もあったし、山もあったし、夢の中には戦ったかもしれないし、喧嘩したかもしれない、商売したかもしれない、何でもできたでしょう。じゃあ、それらすべてどこに消えたというふうに考えてみてください。それが本当にあったのか、夢だったのか、中にいた時には本当にあったように見えたの。私はその生き物を抱いたんですよ。彼らに殴られた時に痛みを感じました。私は彼らを殴った時には彼らは泣いてたんです。だから本当に実態があるかのように見えたんです。朝になって見えた時に何も痕跡一つも残らない。昼の夢だって同じ。私たちは夢る時に全てが自分自身、私たちは死ぬ過程が始まると自分の心の中に溶け込んでいくんです。そのような現れが実体があるというふうに私たちが言えないけれども、しかし自分の心の根性のおかげでそのように私たちは見えたり聞こえたり捉えることができるわけです。Mounting on both sides of the valley, また谷を挟んだが両側の山がかつて自分が殺した生き物たち。It is like kind of
It's like a feeling they are between, like some 彼らの気持 mountains. ちというのはまるで山に挟まったかのような感 And じで it's す、ね。 like kind of very strange. でちょっと変 And で、 these mountains collapsed or the で crushed. まるでその山が to each other. 崩れ落ちていくんですよ、お互いに。 Like those sentient beings can be in the between there is. でそれらの生き物はそれに挟まってるんですね。 And then it's like 挟まってます。 kind of died, crushed. でそこで破 And 壊され also て sometimes 死んでいくわけですけど、潰されて。 we have experience of the で時々 something die 私たち between は the true animal's home. 2つの動物の角の間には殺されるような経験もあるんですよね。 Like some kind of the deer 例えば鹿、 or animals, あるいは他の動物、 antelopes, 羚羊、 goats. ヤギ、 Other also there's yaks, それからヤク、 cows. 牛。 When they are like fighting 彼らをお互いに喧嘩するときに、 forward, they each other 彼らを hitting. お互いのことを And 頭 what we で kill ぶ the つかり合うときに animals, は、 and they are like fighting, and we are between theirs, crushed. でまるで私たちはその Completely. 角の間 When に they crush it, we 潰されるか died, のような状態です。 exploded, 潰されるとき like には we are 爆 kind 発 of 的に become the tomato. なってトマトのように And they go 潰されるん back, ですね。 and we are everything's collect. It's で all 全てが again alive. ぶっ壊れてしまったんだけど、 But 再 of び蘇 course, るんですね。 maybe there is no animal, し but か a し、そこ feeling. には動物というのはいないけれども、 You know, there is そういう one 気持ち person, ですね。 and he killed many human beings. 例えば、ある人が多くの人を殺してしまったならば、 Numbers of the animal he killed. 考えられない数の動物を殺しました。彼は若かった時 He has に gun, 銃を and 持っ he てました shoots。in the middle of the pigeon, いろん and な鳥の some is 中に birds. いる、Hundreds he 何 killed. は何も Don't 殺 eat, しまして but 食べ why な you いで do this? Why 殺 not? してたんです。なんでそれやってるんですか？別 Just に fun. やりたいからやりたい。 Okay. 楽しいからやってるだけですっていうふう And に then 言っ it's てて。 become more and more で、どんどん old. I 年取っ remember て、 when he became the 60 で、 years old, he 彼は couldn't sleep. 60歳ぐらいになった時には眠れなくなったんです。 Night, 一晩 what 中 he、killed 彼 humans, が animals. 殺した動物と It's 人間 coming in を the dreams. 者たちがそれらがみんなが夢の中に現れて、で、そして彼を殺したがるって言ってたんですね、夢の中で。 Terrifying. 非常に怖い顔を見せ Then て、 he's 彼を very 脅かしたり much してたんですね。 punished. で、 And 彼を非常に very 怖がって、 much で afraid. ものすごく Years he パニック cannot に陥っ sleep. てたんです。何年も何年も And then this 寝ること image は is できなかったん coming, ですね。 and he's so このイ much メージが afraid. 心の中 And に how 立ち I 上 can る to と get ものすご rid く of 怖がっ that. てた。どうしたらこのこれらの幻覚から私は解放できましょう He かと asked 願った to んです many。lamas. いろんなラマにお Of 願 course, いしたん that で time す。 he's 誰も old, 助けられ he's なかった。 become gentle, but it's too late. もうすでに年取ってては危なかったし、 Now you need ラマ to によっては confess. 今は申し訳ないけどあなたにはやる Confess こ you と do はた that. だ Maybe 懺悔 it's だ to けで help す。 them. Otherwise, 懺 that's 悔 you したら done. もしかしたら This is the you done. They're your punishment. Then it's なんとかなるか holy. もしれない、少し良くなる It's かも like しれない this, けど、 his そうじゃなければ、 experience それがあ again なた and が again. やっ He たカルマ couldn't ですから、あな sleep たに very 対する well. 罰ですよ。彼は本当に In the 寝れなくなってた。 alive. Do you understand? ほとんど Before he died, 彼が死ぬま almost で that に he reborn in the hell. もうすでに Many 生 happened. きたままですでに地獄の中にいたようなものだったんで This す。 is kind of そうい the うことってよく起きますよ natural ね。 repayment. それが自然なる Revenge 報復です。自然なる復 It's 讐です kind よ of ね。 the you make the suffering to あ others. なたを他人を苦しましたこ Inevitable と of で、 causalities is coming. 間違いなくこのようなカルマが振り返ってくるんですよ。 And one person is his murder あ killer. る人が殺人だったんですけど、死者 And だった then け he's ど、 before die he merged. で、亡くな Or る前に emerged or plunged into the blood mud. 血の海の中で溺れてしまったんです。彼 Please は help me. I'm このよう falling に into 想 the 像してたん mud. ですけど、私は今、 It's like kind of 沼の his 中に溺れてい body るんですけど、 is
泥の中に溺れてるんですけど、で体の中には血がすべてが上ってきて、で自分の気持ちはまるで血の海の中に溺れてるような気持ちだったんです。でものすごく苦しんだんですね。誰がその場合は助けられるでしょうか。なぜならば、もう彼の状況はもうすでに遅かったからです。誰も助ける道がなかった。彼は殺した動物の数、鹿とか羚羊とか、いろんな動物とか、ヤギとか、牛、馬、どのようなものでも、彼らは来ないのかもしれませんけど、しかし彼の妄想で、その群衆で、それが演技として、それらが必ず現れるんですよ。そのものを信じて信じなくても、そのことを起こり得ます。で、それらの過去において彼らを殺した生き物たちが、そういう形で現れるんですけど、あとお互いに喧嘩し合うときには、まるでこのららの生き物の間にお互い戦うんですけど、私たちはその間に潰されるように。でそして離れるときに蘇るんですけど、でもまた殺してて、また話してて、また蘇って、何度も同じような苦しみを味わうんです。そこは無数の数存在の地獄の主情が、その角がぶつかり合う中に、でそれらがぶつかり合っているときには間に大きな火が起こります。そこに生き物が間に挟まれると、過去にやったカルマによって、カルマの力によって追い込まれますよね。本当にこれはその通りです。時々私たちは何かをやるときに、そこで何度も事故とかを起こすんです。例えば私たちは運転するときだって、その車輪の下で殺される虫の数はどれだけいるのか。彼らは私たちの車の前にジャンプしたかったわけじゃないけど、そういうカルマが起きたので、そういうふうに死んでしまうわけです。それが自然ですけど、逃れられないものでありますけど、これが演技ですけれども、だからそのような原因があれば、何か必ず何かを作り出す機能を持っていますので、だから原因があればもう選択肢なしに必ず結果が生まれます。我々の行為というのも私たちにぶつけられて、そして死に至るので、このように何が起きるかといったら、閉じられた谷の中で生き物の角にとつかれて、すべての主情が殺されます。でもそれが離れるときにまた蘇ります。まるでどういう畜生のように、その鹿とかレオとかヤギ、彼らは頭でぶつかるときに、それら完全にぺちゃんこになるんですよね。潰されるんですよね。でも離れたときには蘇って、でまた蘇るんです。またぶつかるんですね。ぶつかり合うんです。このような苦しみの体験、何度も何度もが来るので、人間の人生で200年、200回、今は寿命の話になりましたね。人の200年、人の200年がありまして、The equivalent to one for the God of the human without fighting it. それが戦わない人間の神に、in the 33
God realms. There's some is like a 33 higher 点においては there's we call the free from the fantasy. そういう世界があるんですけれども、戦いから離れてる世界、それ彼らはアシュラと戦争しなくていいかよ。ここの純子さんの役だったらヤマテンですかね。そのヤマテンにおいては寿命がものすごく長く、戦争は起こらないですね。そんな感じですね。200年戦わないで過ごすことができる。それがその世界においては1日ですね。その地獄においては。集合地獄においては。そのヤマテンの2000年が集合地獄の1日と計算します。集合地獄の1日です。で、集合地獄の主情がitself 1000 they self are like spent 極上地獄だったら1000年だったんですよね。kind of 集合地獄の場合は crashing hell also 2000年が行かなければならないです。this is maybe is like kind of the roughly まあこれ大まかに言えばこうですが and also is like kind of the examply まあ例えとして挙げられているに過ぎなく maybe it's like a some is like technically 技術的に言えば、まあこういう計算になるかもしれませんけれども、まあ数学者の中では、for example, if you say it's like maybe you have big sack, 大きな maybe 50袋があなたにがあるんだったら、一つの袋の中に50キロぐらい積み込むことができたとしたら、the one barley or the rice でそこに to measure and then it's calculate 粒の and maybe how many 麦の粒が何グラムがあるかというふうにそれ50キロが入るんだったらその麦の種の数を見出すことができるわけですね。まあだから比較して計算してなんか割り込んでもかけてそれで何とかその数値を見つけ出すことができるんです。同じように悟った方々からこのようなビジョンがこのような経験がありますがだからもちろんおまかな話ではあるんですけど大体に2000年というふうに言います。私たちもしかして人間の世界では私たちの今日で、例えば100の人生を過ごしてしまったとしましょう。人間として私たちは100歳まで生きるということはなかなかできないです。そういう人って少ないですよね。でも70、80というふうにもう死んだ方がいいような体となるんですよね。その方が時間的にはそれ以上となるとどうでしょうね。255年生きてる人がいるらしいですけど、でも亡くなる前に顔がまるで腐ったキノコみたいでした。想像できますか？彼が食べたい食べ物というのにはあまり味がないかもしれない。皮膚もあってしまった。まあ生きてるけど、でもご利益は何がありましょうか？自然と何かが終わりが来るわけです。花みたいに。ダルマシティでは今見てみてください。花いろんな種類があります。ある花はすごく長生きですよね。毎日眺めることができる。ある花は朝は咲いたけど、美しいけど、ランチの前に行くときには、ランチの後でも顔を閉めて落ちてしまうんです。夜になると消えていく。同じように。This is a kind of the life, how to say, it's like kind of the span, this is the possible. 生活って起こり得ますよね。Appearances, like this. Then is the fourth one is じゃあ次の地獄に行きましょう。holding health. それは今度は
五教地獄。五教と書いて地獄、仏教用語だと五教地獄と呼ぶんですね。五教地獄。Weeping hole, hell. And it's like kind of very much suffered. ものすごく苦しんでるんですね。Maybe it's like they said, it's like only when we be there, hear the そこに sound. いるときには声が聞こえる Now, だけで how す。 is that this situation fought hell, そのよう hot な hell? 熱い地獄の状況はどう Here でしょう being か。 suffered by being roasted 出口のない燃 in え a る building 鉄の家の中 of the で red 焼かれて hot 苦しんでい metal ます。ここには生き物 with が。 no existence. Like kind of they are living in the metal だから hot. 鉄の熱い鉄の中に Like 住んでるよう kind な of も the の hot 状 is 態です。 red. で、その鉄っていう Then の we は赤いですね inside。like kind of making the popcorn ね、まるで中にポ roasted ポップコーンを作ってるみたいなもんです。 because so hot, no window, ロス no doors. ロスト焼きを作ってるよみたいな。And then it's 燻 like 製焼きを作ってるようなもんですね。ね、窓もない such し、 a kind of the 出 suffering, 口 this もない kind し、 of. このような苦しみ Also, という is ものを this 味わって kind ま of す。 possible. それも Really 可能ですよね。可能です。 We sometimes doing like this. 私たちも同じような Even ことを though やってるじゃないか。 sometimes ancient times, I'm not 例え sure ば、 these 今はわ days. からないけれども、いにしえの時代だっ You た know, ら、 it is like we have the torch, like kind of punishment. そういう、One 罰があったんで country, すよね。 they ある国 have で the は。 iron horse. 鉄の You imagine to 書い make て the fire inside this 中に horse, その iron 馬 horse, 鉄の馬の中に火を red. 火で温 And め then て how they 真っ kill 赤に and し they て put this person top of there. でその人をその鉄の馬の上に Start 乗せたりし burning て on the 殺した bottom りしてたん and です then it で slowly, お尻から燃え slowly 始め become てゆっくりと and then it's 焦 like げていっ become て the black. 真っ黒になってい They くんで kill. すでそういうふうに殺すわけで And す like this, and also sometimes 同じように they have make the huge iron box ものすごいでっかい They put 鉄 inside の箱って作るんですよ and then outside で is 中に burning. 人を入れるんですよで外側から燃やすんで This す we are legendary. We で殺すんです have よ。今は obvious history. もうそれが伝説じゃなくて Maybe そういう this 歴 day 史 is があるんで much すよ記 better 録も than あるんです ancient times. How much 今 kind は of もうちょっ the とマシに doing なったかもしれな human い beings し to い the にしえ human の時代で beings. は人を It's どれだ possible. け This 殺め is た the のか hell. It's same as そ this れ one. があり得るんですよ地獄と同じです They よ roasted. 彼らは人を焦 I がして visited ancient, very old, some how do you say, forest, 古 forest, い forest. あ How do you call that? 要塞 要塞って言ったことがあります Fortress. 要塞お城 And じゃ you なく go て to 要塞で there, すねそこ you に行く look と how is the humans どうやって when they 人 catch the 間が animals. 動物を捕ま No, えた時 sorry, には not enemies. 動物じゃなくて敵を捕まえた時には How they can do it. どれだけのことを And や there っ is たんだ like ろ all う the tools. There い still ろ you んな can 道 to 具は visit. 未だにどかされていて Some それを tools like kind of the その場所 when に they 行くことが catch でき the るんですよね enemy, だ they から are 敵を捕 hanging まえ on た the 時に wall はそれ壁にそれ and 彼ら first の首を beat ずらして and ずら then さ they れて take out the で skin 殴って皮を剥いで and then it's like meat で肉 and 取 then り除 slowly い they 取り die. 切ってそうゆっくりゆっくり生き物が死んでい And くんです sometimes they put in the iron or hot 時には water. それが鉄の They 中に do 仕 the 込んだりお湯 whatever の they 中に仕込んだりしてた unimagined things they're doing. もう考えられない This よう is なことをやっ humans たりしてた doing 人間 A が人間 life に対 is して reborn into the hell. それが生きたま Of まで course, 地 there's 獄に生まれ変 possible わる to ようなものです experience this kind of だ hell. からだったらもう We そのよう need な地 to 獄を味わう analyze. と We いう need こと to はあり得るでしょう experience. そのようなこと We を need 私 to たちは分 think 析しなけ if れ we ばならない reborn 経 that 験しなけれ in ば this ならない place. What ああい can う we 場所 do? で生まれたらどうしたらいいのでしょうかというふうに How 考え much る we べき can でしょう injured by the suffering, どれ some だけ side 私たちは defects. 輪廻の欠陥によって That 痛めつけられ moment る we こと are になるでし calling, ょう urging, その時に say 私た help. ちは助けて Who で can 呼 to ぶ help けれ to ども us? でも誰が助けられるでしょうか Only the pit instruction, 助けられるの Buddha, は Bodhisattva, ブッダと菩 compassionate. 薩が慈悲の生き物が残さ And れた maybe it's 教会 like だけです compassionate to give to us 慈悲のあるもの such が kind of the 私たちに how you can to control
to make the liberation. 素晴らしい方便というものを与えているんですよ。どうやって自分自身がそういう状況をコントロールして自分自身を解放できるかというやり方を伝えました。例えば、この本の中にあまねく良き我が師の口伝の中ではストーリー一つあります。彼自身の深い先導がいたんですけれども、彼はちょっと母に逆らって慈悲があったっけわからないけれども、彼のお父さんは、彼のおじいさんも、彼の先祖みんなが海にいて、海に亡くなられたんです。で、彼が生まれた時にはその先祖がね、そのお父さん何の仕事したか、彼に言いたくなかったんですね。で、インドの話だと思うんですけど、インドでは常にお父さんがやったことは息子も同じことをやらなければならない。もしお父さんがヒンズー教徒だとならば、息子もヒンズー教徒にならなきゃいけない。お父さんが漁師だとならば、息子も同じように漁師しなければならない。このようなシステムがあるんですけど、だからお母さんがその人の息子に関してお父さんどういう仕事をしたかって言いたくなかった。言ったら彼は間違いなく海に行くだろうと思ったら、行ったら死ぬだろうと思ったので言いたくなかったんですね。で、お母さんがどうかその海に行かないでくださいって彼は知ってしまったんですね。自分のお父さんの仕事。彼は強く自分の母を殴って自分の足で蹴ってお母さんの頭をね。もちろん海に行くときには昔はその船というのは非常に脆くて何度も事故を起こしたりしたんですけど、でも彼は平和に流されてて、で小さな流されたままで小さな島にたどり着いた。そこに入るときには、そのストーリーを覚えてますか？ある人がさらに行かないでください、行かないでくださいという声があったけど、でも彼はどんどん進んできて、で、さらに進むと、そこにはひどい強い生き物がいて、あなたを痛めつけるんだよというふうに言われたにもかかわらず、彼がそれを自分の気持ちを抑えることができなくて、突然言われたままのその場所の中に入って、で、本当にそこには彼に罪を与える、罰を与える生き物がいた。金属の玉で彼の頭を、そして頭と脳みそすべていろんなものをごっちゃ混ぜてで、彼が死んでまた蘇って、で、その次のところにまた行こうとしてたら、今度automatically one wheel is coming his head. Then he was very much, now I understand. 原因が尽きたけれども、でも次の罰が来ますとか言って、それで彼の頭にぶつかったウィルみたいな、車輪みたいなのがあったんですけれども、その時に彼が思い出したんですね。自分の母の頭を蹴ったから、その罰が彼に与えられた。その時に彼が祈ったんですね。母の頭を殴って人がいるならば、彼らの悪いカルマが私に全てが降りかかりますようにと。そしてそのようなことをやったことはみんな芸術できますようにというふうに深い慈悲を消去したんです。そうするとこの鉄の車輪というものが消えてきて、で突然彼は素敵な場所に行って何が起きているのかというふうに思ったんです。だから慈悲を消去した瞬間に直ちにそのような悪い行為というものを浄化できるわけです。
on the holding hell. だから、 And も you し are 5級 roasted の by 地 the 獄に生まれ変わったとしても、 Lord of Death's そし henchmen. て極 And 卒に maybe よっ it's て like you can 告 regenerate. 発されたとしても、 Maybe I mean say helping も by し the Buddha and your teacher means 自分 you のブッ remember ダ the と Buddha or 自 the 分の teachers, 全 you 員の remember アドバ the イスというのを思い出して、 pit instructions. And 彼ら maybe の how you 教 can 会というもの regenerate. を思 Like い出し maybe て、 you heard, oh, now I understand. でどういうふうにそれを処理すればいいかということを分かっ Maybe て you なら can ば、 regenerate both あ the あ、 same 今、 as this 主情の苦 captain. しみというもの Maybe を分 you かった。もしかしたら immediately その to 先導のように菩提心というものを liberated. 消去したすると、 And 直ちに also 下脱で Buddha, きるかも he's しれ in the ません。 previous life, one's ブッ life. ダもおっしゃい He's ました。 like 彼 kind の of 過 the 去世の service for 一 the つの過去 chariots, 世で you は、 know? 彼は Human chariots, not horse, others. 人間、Chariot, you know chariot? 力士みたいな。 Wagons, like 違う kind of horse なんだっけ、 pulling. It's chariots, you say. Chariots. 力士ですよね。 Yes. 要するに人間が Oh, 人を like 運 this ぶ one. Then, 力士ですね。 and he's carrying として生 like まれた this. んですけ There's ど、 two persons. But で、 this 二人の人 owner を or 運んでたん someone ですけど、 beat both. でも二人、And then Buddha was so sad. に殴られたんですね。 He thought it's 彼は like 悲しんだんです maybe ね。 I will ask to this bitter, to my friend, to maybe a little to rest or release. でも Maybe only I myself to pulls. He で asked, excuse 殴 me, って I た myself 人 to に、 put 私だけは rope on 殴 my ってもらえばいいです。友達を解放してもらおう make かというふうに freedom 願っ my たんですね。 friends. で、彼が言ったんですよ。 And どう there's か a sound 私だけは come 殴って says, ください。友人を You 解放してねって created 頼んだんで something すね。 causalities, cause だけど声が you 来 need て、 to あ your なた own はそのカルマを experience. 使っ Who て can か you ら take? その経験を味わ And わな he けれ needs ばな to, ら he ない。 need 誰 to も purify this. あなたのカルマという Others ものを need to 浄化できま purify せん it. You cannot purify it. 彼 Others. らが自分のカルマを浄化しなければならない。あなたは彼らの代わり Certainly に浄 this 化できません according わ this よ。 compassion. しかし、彼の And 自身 some のお is かげで、 realized that 突然、 he's in the nice place. 彼 No が more 何かを anymore. It's like this kind of job 状況が変 finished. わって、そのような仕事を全部買うな And くなっ this て、 is 素 like 敵 the な場所 first に、 Buddha's あら、 generation いたん of です the ね。 compassions. それがブッダが初めて And 自身を処 maybe 刑した it's 時 like の話ら this. しいですね。 Maybe if we have pit instruction, remember. だから同じよう Maybe に we 私 can たち to は bring into the 全 path 友が the 言ってた situations. 教会というも Oh, の now を I'm 大 going 変な to 時期に roast 思い them. 出すことができたならば、 Surely I 例 will えば今 roast これから私 those の体がこう henchmen. 焼 If かれ they る。 roasted me, 私を if they 焦が roast すでしょう。 me, how much 私を am I 焦が going して to しまったら suffer? どれだけ私は苦しむでしょう。 But I という need ふうに to 思うんですけど、 generate bodhicitta. しかし私は菩提心 Whoever を処理しな suffering けれ this ばなら kind な of, い。 please このよう wrap な苦 on しみを me, 味わっている生き物は and 誰 I であろうとも、 myself alone どう to か wrap 私 it. 一人にそれが Maybe 降りかかるように in と moment 願うんで you すね。 can to purify. そしたらもしかしたら一 Or 瞬のう maybe ち you にこ can のよう to なカルマ remember を the how 浄 is 化 the できる peace, かもしれませ the ん。あるい introduction は of your nature 自分の realities. 心の本性 That というもの perspective を maybe 全友から hell is 紹介 not された really 状 existent. 態というものを思い出 Hell し is て、 maybe その観 automatically 点からは transformed into. 現れ Because すべ hell てが実 also 体 has が the なくて、 nature, で地獄というの not も like definition. There's something それ other が things. 確実にあるわけじゃない、現れに過ぎない、 Changed 変わり like うる this. ものであります。 Otherwise, it's like quite そうじゃ this ない kind と of experience. このような So 経験というのは much す awful. ごく辛いです。 Boiling of the red hot metal with no exit. それが出口のない燃える鉄の家の中で焼かれる苦しみ and です。 again 何度もそこで and 苦しんでい also ま like す。 there are screams, crying, で、ここから feeling 逃げ that る they 時は will never 時は来ないと escape. 思って、悲 And 痛な of 声 course, they で think they 号 never 泣しま ever す。 escaped 本当にそ from の場 this 所から situation. They have this 逃れ kind ない of というふう feeling. に思ってているんですね。 And also, it's very difficult で、 to 難しいですよ escape. ね。逃げる、And 逃げ道 from が that なかなかないですよ、そういう場所からは。 And then it's like the そうすると、 lifespan, how much, 彼の how 寿 it's 命っ like てどれ kind ぐらい of, かと言 we った can ら、 to look. ここで見てみましょ It's the 4,000 years in that heavens う。人の400年は are the equivalent to the one day in the holding health. 統率天の1日です。Here is the 4,000 years ここで in は the heaven 400年ですよ order, ね。統率天の1日に値する。heaven.
乗用するエラムって英語だと、リンポチェはちょっと目が疲れてるかな。That heaven, which heaven? Do you have something? Huh? 多分弟子が誰かが指摘しています。統率天の一日です。人の400年は統率天の一日です。Huh? Oh yes. Okay. はい。 Joyful alms. 乗用するエラムって言ってて、これは統率天の英語訳ですね。Realm. That's right. その通りです。And because it's like 4,000 years 4000 in the 年は joy gardens, joyous, okay? 統率天の4000年は Mouth and mustache, everything's flat today. 今日は口もひ okay, げもすべてが平らになっています。And in Tibet we call the garden. Normally it's better to use the tushita. チベット語だと統率天ってチベット語で元伝という言葉を使っています。4,000 years that tushita heavens 400年の are 統 the 率天は equivalent to one day in the holding hell. この五境地獄の一 And 日にあたり holding ます。 hell is like kind of the whoever inside. They're 中に just いる kind 者 of は making 誰であると lamentation も、ただ悲痛の声を上げるだけで、 sound because they are like kind of な hopeless ぜなら to ば escape. もうそこから逃れる because there's no 望みがないから、出口がないので、まあそういう感じで Then す。 where life is continue for で the 寿命が 4,000 years. 4000年続 Like くんです。 more and more. どんどん伸び First てい is く。 1,000. まず Second is 1000 the 年、まずそれから 20,000. 2000年、 Third one is the 3番目は 30,000. 3,000. 3000年だった The けど、 fourth one's この4番目の 4,000 地獄という years. の Their は own 4000 self. 年ですね。 And like the more and more longer どんどん life, more 寿 and 命が more 伸びて、 torch, more and more どんどん sufferings. 苦しみが生じます。同じです。 And then is the fifth one is で、それから5つ目ですね。 holding health, holding way. And 今 it's 度は like 大凶地 great 獄ですね。 means it's like more kind of the sufferings there. それにさらなる悲痛の声が上がってる。Holding health. その前には五境地獄だったけど、こっちは大凶地獄をさらなる And に like here is 嘆きの the 声が強いということですね。 he said is the vast host of the Yemen's henchmen, ここでは武器を armed 抱えた and terrifying, 閻魔王 shove のとても victims とてつもなく恐ろしい by 極 the 卒たちが million 数え into きれないほ metal, どの地獄の shed 主情を追い立て、ついたて double walls blazing with fire. And beat them with hammers で and other weapons. 燃え上がる It's like 入れ込ん compare the 入れ first 燃え上がる入れ and 公式 holding の兵 hells. につい is 込ん like で鉄槌などで Nothing 打ちの compared め this し ones. それらと比 This べ one る is もの like 何一つもなく there's iron box, the double. ここの鉄の籠というのは箱というのは Negative ダブル二重 situations. になってしまったようなものです。つまり状況は And さらに there is the 悪化して such しまったというこ huge とですよね。 kind of the sufferings. ものすごい苦しみというものはそこにあります。 And like kind of the vast host, terrifying, ugly, ひどい those Yemen's henchmen, 恐ろしげな incredible. 極卒たちが And they're like kind 考えられない of ほど the armor and the terrifying, 彼らは shove the victims 主情を脅して殺して and torch 痛みつけて those beings. それらの生き物を痛みつけて The millions into metal sheds and coming inside sentient beings with the double
whole blessing with the fire. 火もあるし、Maybe there is a double or triple. 20、We don't 30 know. の But this is like kind of the imaginary. The suffering is the 痛めつけられている状況があっ more て、 great than the other まあそれは fallen hells. 想像だけですけど、とにかく5級の地獄より Here さら is なる痛 more みがあるわけ maybe で it's す。 like inconceivable もっと考えられない、 sufferings. もっと苦しみが強いです。He said that both the inner and outer doors are 内側の部屋も外側の部屋も両方は with the molten 内側 metal. 双方の扉は溶けた鉄で溶接されているので、 And the molten metals like kind of the plastery. それがThe hell beings 鉄ですべての穴が塞がれているので、 all in the torment. でそこにいる主女が To the think that even if they could get past 内 the 側の first こういう door, ふうに考えるわけですね。 they 内 could 側の部屋から never be 脱出でき able ると to しても get through the 外の部屋から脱出できないでしょうというふうに思うわけです。 and this kind of it's possible. それがあり得るでしょうと。 And maybe it's like this kind of iron huge このような contain who created. 鉄の器っ Where て is 一体誰が作ったんだろ If really ど to こにあ place るでしょう。 there are something, we う。 can も make し a night 本当に bomb. あるんだったら to そこを destroy. 爆発させればいいじゃないですか。 But they are not しか existence. し、そ They れ are は our 存在しない。 individual それは私たち自身が self-appearances. 作り出している現れです。 Self おのずと現れる appearances 現れです。 absolutely occurring. それ Like はよ same く as 起こりま now. す。今と同じです。 We have sometimes this kind of 私たちには situations. そのような状況がありますよね。病に侵されている人がいて、死んでいる人がいて、 Someone is like kind of the punished by the others. 他人の人から Someone 罰 lose 与えられている the, 人が even いて、 receive death punish. で、Many 死罪 there で different kind of 殺される人 situations がいる。 as occurring. そのような状況と This いう kind のは of 私たちに降りかかりますよね。 There is kind of the cause そのような経験には過去に Therefore, we なした call 原因 this があり kind of ます。 result is だから actually by こ the の経験、 their この own individual on the past 過去に actions. やったカルマの結果として And 出てくる like もので this, す。こんなもんです。 and the hell beings whole in the torment to the think that even if they could get past the first door, they could 内側の部屋 never か be ら able 脱出 to できた get. としても、 through 外側 the の部屋 second から脱 doors. 出できないというふうに彼らは And 思っ also ているの that's で、 absolutely true. それは本当にその通りで、 Sometimes そ it's のせいで possible 彼らは like 大い this. に号泣して叫びます。Then is this fifth, it's talking about the length. で、今度はその寿命の800長さですね。 human years, 人800生の寿命が500年、 human years 500年、 correspond to the 800 day 年。 in the paradise of the joyful 人生 magic. の寿命の800年が楽変下天の一日にあたります。I'm sleeping, yes? すみません、眠いです。Okay. Okay. You have some question? もし質問がある Are んだったら、 questions ready? 質問ありますか？もう質問時間です Yeah, か？ almost. まあ、ほぼほぼですけど、 Do you まだ have で a すよ lot ね。 of questions? たくさんあるんですか？ Okay, I need to wake up. Yeah, 少し目 questions. 覚めないといけないので、だか Yeah. ら質問でいきましょう。What are you doing? The electronic gadgets. 電化製品いじらないでくださいって。Thank you, Rinpoche. リンポチありがとうございます。 Hugh? Terence. Tarrant. テレンス・ヒューからの質問です。テレンス、台湾人、ベルギーに住んでいる台湾人の人。 Terence. Asks where the enriched knowledge of 6 realms originally come from. Is it written in Buddha Sutras
陸道輪廻についての知識というものはどこから来るんですか？それがブッダの経典の中に関わるんですか？あるいはインドの文化から来てるんでしょうか？インドの文化の伝説から来てるんでしょうか？神話から来たかな？And this is the India Hindu そういうふうに言う人がいますよね。ヒンドゥー教がそういうのを作ったんではないでしょうか。しかしこれ決してヒンドゥー教だけじゃない。ブッダも大まかにそのこともおっしゃってます。世界というのは私たちの西洋人の観点から見れば私たちには少なくとも4つの世界があるというふうに数えられるんですよ。今私たちは住んでいる人間の世界ですよね。それから神の世界ですよね。と地獄の世界。で、明白なのは動物がいるということですね。4つの世界を確実にあるというふうに誰も認められるんですよね。西洋においては。それらの4つの世界というのは違うんですよね。どこから来てるんでしょう誰がそれが作ったんだろう。もし私はクリスト教徒ならば、神を信じてるならば、神が作ったと信じるでしょう。しかし、仏教の観点からは、どうしてブッダがそれ地獄というものを作らなければならなかったんでしょう。仏教の観点からは、そこには他の源がない。陸道輪廻は私たちの心そのものです。And produced by our mind, 私たちの心によって作り出されています。私たちの心が作った以外のもの何でもない。しかし、その自分の心でそのような陸道の輪廻と味わっているならば、もしくはそれらいろんな世界に分けることができるんですよね。インドとヒンドゥー教だけじゃなくて、ブッダもそれを経典の中におっしゃっています。2番目の質問といきましょうと。イリナ・ティモシェンコさん。彼女の質問。心は事象、現象というものを自分自身の本質の表れとして自覚したときには下脱というものが起きます。じゃあ実際はそのような下脱の認識というものはどうして私たちは成立することができるんでしょうか。あなたの質問がとても素晴らしい質問です。なかなかいいですよ。しかしあなたは、あなたの心は下脱をやりたいですよね。それらのものを解放したいんですよね。それってあり得るんでしょうか。私は分かりません。ブッダがそのことを一度もおっしゃったことないです。彼は自分の心を解放したんですけど、だったら彼はどうして私たちを解放してくれなかったんでしょうか。今なんで私たちが残っているでしょうか。確かにあなたがおっしゃっている通りに、それぞれの人は一つの現象というものを保守というものを兼ね備わっております。その保守はそれ自体が自分自身を下脱する。その保守というものが輪廻と涅槃から離れています。自由であります。心も同じです。心は自分自身を解放しなければならない。心は自分自身の保守というものを捉えなければなりません。そして私の心が下脱できたよというふうに思うかもしれないけど、悟ったように。しかし私の現れが決して悟ってないというふうに言うかもしれませんけれども、その場合はあなたは仏教を十分勉強しなかったことになります。例を挙げるならば、あなたは夢の世界の中にいると、あなたにはいろんな種類の現れというものがありますよね。夢の現れですよね。それの中でいろんな生き物、環境、いろんな周りの世界というものを見ることができる。その瞬間に一体誰がその世の現れを解放できるんでしょうか。もしかしたらその時にあなたの心が解放されているけど、あなたの夢の現れは
あなたの心によらないかもしれない。解放されてもされなくてもそこに残ってるんですよ。でも私の夢の世の世界の現れというものが誰かが芸術してくれるのかというふうに言われてしまったら私は笑うでしょう。それらどこに消えているのか、どこに去っていくのか、夢の世界の中では。夢ですから、昼の夢、夜の夢、何の違いがありましょうか。もし私たちは顔をぶつかる、お互いに本当の意味で、本当で出会えることができたらあなたと議論したいです。昼の夢だったら私は誰かを殴ってくれると私が痛いですよね。本当に実体があるかのように感じるんですよね。確かに夢の中にはそれがそう感じるんです。すべて真実のように感じますが。しかし心は自分自身を解放しなければならない。心は現れを認識するときにはあなた自身の心の主体というものが間違いなく消えるんですね。しかし外に何かが実体があるならばあなたの心が解放したとしてもその現れというには消えることはないでしょうと。次の質問ですけど、that in one or several samsaric realms there are no beings because they have exhausted the karma of being あるいはある輪廻の世界には生き物一人もいないということはあり得るんですか。例えば彼らのカルマ全てがそこにとどまるために尽きてしまった。Why there's nobody? 空っぽの場所ですか。どうしてそこに誰もいないでしょうか。Maybe I will call to today thisそれに関してちょっとチェックしてないです。今日はエンマ王に電話してみましょうかね。で、エンマ王の事務所に電話します。あなたには何かの空っぽの場所があるかって尋ねます。空っぽの場所があるというふうに分かったらあなたに送りますからね。ありがとうございます。彼女はもう一問あります。この宇宙が完全に火、風、あるいは水によって破壊されているならば、すべての輪廻の生き物がどこにあるでしょうか。彼らはその時に存在するんですか。あるいはその時には寿命というもの、命というものがないでしょうか。昨夜あなたは夢の世界、あなたの夢の世界って消えたんですよね。だけどあなたはまだ生きてますよね。なんか残ってますよね。心配しないでください。夢の世界は、幻の世界は、幻覚の世界も必ず破壊されるんですけど、でも何かが残るでしょう。心配する必要がないです。ありがとうございます。ある方ですけど、エンマの極卒は一体彼らはどういう存在なんですか。地獄の生き物ですか。他の生き物を傷つけるためにあるんですか。今回の法話の時に私は言いましたよね。あなたはしっかりと聞いてないですよね。だからそういう質問聞いてるだろう。例えば、エンマ王と言われる方は、どうして王というかというと、死というのは何か別にあるのか。誰が私たちを殺しているのか。何でも誰でもないですよね。このような状況、このような動きがあって、それが起きてくるわけです。And then it's like maybe in the hell there's no 地 existence 獄ではもしかしたら存在がないかもしれない。 henchmen. そこに極卒というものもいないのかもし We れませ can んけれども、 something appear でも like 何か same が as 現 your れて dreams. 夢のように In your dreams, あなた there's の夢で someone は came, 誰か touch が it. 来てあなたを or 痛み gift つけた、 something to あるい you. は何かあなたに与えたかも But しれ they ない。 are where has come from. で How も they 彼ら came は to どこか reborn ら来 there たのか、 in ど your うしてその dreams. 夢の中に彼 Give ら you は to something. How 転 they 生し beat て you. しまったんですか。 But that どう is して the そこに only the 殴ったりしたんです perceptions, か。 the それが appearances of your 認識 mind. に過ぎない、自分の心の認識に過ぎない。同じです。 Death, birth, だから death, 生老、 old age, 老、 sickness. 生老病死、 Everything is す the べてが
expression です。表現に過ぎない。Punishment is like kind of 獄卒は saying like this, maybe そんな not こと separated from your お mind. っしゃってますけど、あなたの心と何も違いはないかもしれない。獄卒と言い方するけど。もう一つの質問。心を変える4つの考えを日常の生活に持ち込むためにはどういうやり方が一番いいんでしょうか。To think about more and more human existence. I told last time. もっと人間の存在について考えるのがいいと思います。私は前回それについて話したんですけど、またそれについて知りたい。人間の尊さ、そして無常、因果関係と輪廻の欠陥、それについて考えるべきです。何度も何度も吟味するべきです。何度も何度もそれについて味わうべきです。Eat again 何度も何度も食べなければなりません。Drink again 何度も何度も飲まなければならないです。そうするとこの心を変える4つの考えはというのは自然と起きるでしょう。Okay, now do you have questions? もっと質問ありますか？ And yours? 皆さんは？日本人の皆さんはThere is one such kind of the questions, maybe not necessary, but I saw that. 一問があったんですけど、必ずしもいらないかもしれないけど、私はそれを見ました。時々、私たちは誰かの弟子になる場合は、誰かの先生についているときは We need also it's like a little bit go under the heart 私たちも because we are giving education ourselves いろんな困難というものを乗り越えないといけないです。The teacher we have some responsibilities 自分自身に責任を与え and て according the teachers だから師から与えられている課題があってなんかいろんな仕事があるんですけど also teachers has the responsibility で私たちは師になるときには nurturing どうやって to make good to the student 自分の弟子たちをand can to make a noble しっかり student と good 教育しなければならない。どうやって彼ら of から course 聖人 to be the teacher is 聖な not る easy 行者さんを育てるべきなのか。だから師になるということが決して簡単ではありません。時々あなたには良い縁があれば to receive harsh word 何 some beat some kind of the きついことは言われることがあります。そして殴られることもあるかもしれません。 but it's reality しかし we need to check out 私たちは本当はチ for ェックし example なければ maybe なりません。 teachers 例えば beat it C give が harsh word 生きたい something 荒っぽい言葉をかけたとかあるいは殴 or ったか something という benefit ことが her あった場 or 合は himself その彼の声というのを That's very much 慈悲 you need to に基 care づいているのかあるいはご自分のご利益を For 追い example 求めてそのことをやったのかそこを sometimes ちゃんと気をつけなければな we らないです only the concern ourselves 時々私たちは our 自 nature 分自身のこと our を考え character て behaviors 私たちのsometimes 振る舞いや awful 性格は時々ひどいです almost difficult to accept unacceptable ほとんど受け入れられないよう then な it's like ひ when you ど are いです relying よ on ね the 性格は teacher で needs そこ to で死を correct 頼ってるならば死をそれを正 we さなけれ often ばなり to ま say せん ask can you correct me can で you give me 私たちはよく suggestions 言うんです。どうか can you give 私 me を直してく advice だ how さ I い。 can do 直 change してくれますかどうやって teacher give you アドバイス teachings アドバイスくださいというふうに言うんですけど、で maybe 死という teachers あな like たに kind 死を of 与えてる worried のに、 angry あなたはちゃんと sad 聞かないですよね。もし maybe かして死 sometimes が a 心 little 配 bit して、 big things happen 悲しんだりする of けど、 course もしかし we た are らひど living いこ in the とが、 Western その悪いことが起こるんです this け kind ど、 of 今 cannot 私 to たちは do it 西洋社会 but にお in いては、happened 殴るということはありえな maybe いですけど、 blessing maybe だ don't けど何 worry が起きたとしてもそれは火事 when かも I'm しれ born ない。 into 心配しないでください。 really for example 私はチベットにいたときに、 like kind of tutor 私の basic 個人的な educator of the 基本的な教育を与える先生、言語とかね、
どのような師でも、もしかしたら美術とか、あるいは彫刻とか、あるいは儀式とか、どのような師でも、彼ら私に教えるときに、もちろん私は間違えることがありますけど、あるいは変なことをやることがあります。時々殴られたこともあるでしょう。でもそれがいいですよ。私のこと殴ったんですけど、でもそれが良かった。私はどんどん正確になったんですよ、おかげさまで。このような人を私は尊敬しなかった場合は、怒り出してひどくなったとしたら、And this person has a loyalty, this person love to the student. 人のことを大好きで、人のことを、弟子たちのことを大切に考えるならば、昨日私が話したように、私のその糖尿病を治して、治療してる医者ですけど、ひどいですよ。悪口めちゃくちゃ言うんですけど、だけど手が白いです。彼の言葉が私を全く傷つけないです。私の根本ラマが何度も私を殴ったんですよ。何度も。時々、人の前に大きなワジャラを持ってて、大きな金剛書を持ってて、怖がってたんですね。でも彼の期待というのは、私は良い人になることです。だから良い教育を与えようとしていたんです。子供たちがよく勉強しないときには、両親も少し叱るんですよね。どうか勉強してくださいと。両親が子供のこと大好きだから、時々強く言うんですね。同じように、一つの質問があるんですけど、読む必要がないですね。そのあなたがいい人、そういう質問があったんですね。もしあなたが良い人だったら、そのこと気にしないでください。死にはいい。死は自分の弟子のことをとても考えているので、例えば私みたいな愚かなラマ師だったら、私自身のようだったら、私は人に対して悪いことを言って、悪いことを殴ったりするのはひどいですけど、しかし、慈悲のある先生だったら問題ないでしょう。そのことをちゃんと見るべきです。私の提案です。自分の善友を頼りにしてください。そしたら彼は何をやっても関係ないでしょう。もし特性がある先生だったら絶対に慈悲がありますので、あなたに悪いことを絶対にやらないでしょう。特性がないんだったら、どうか分かりませんけど、その場合は私たちがそのような人と別れるべきです。その人にさよならって言って、批判する必要がないし、報復する必要がないです。何かの大切なことをこの詩が伝えたならば、それに関して感謝するべきです。はい、他に質問ありますか？Indirect questions answer, okay? これは間接的な質問と答えです。We can do more chat. もっと話してもいいですけど。You have. 皆さんありますか？ Again, okay. またまた。One more question from Agata. これはアガタから来た質問ですけど。Agata is the Poland. ポーランドさんがですね。She asks the antidote私たちの不全の君主に対する対峙というのは、それが新しい君主、良い君主というものを紹介することであるんですけど、でもそれは時間かかるんですよね。どうやってこの過程というものを早めることができるんでしょうか。あなたはそれはあなたによりますよね。例えば一生懸命働いたけど、時には手足が汚れたんですね。そしたらお風呂に行って、でシャワー浴びるんですよね。どのぐらいそこに長くとどまりたいのか、長いですか、あるいは短いですか。それはあなたによります。非常に早くシャワー浴びたいならば、早く終わるし、でもシャンプーかけてゆっくり洗いたいならば、それは時間かかるんですよね。だから大事を
何に対しての自分の悪い根性に対する対処というものを与えているときには浄化するのにそれを時間かかりますよ。完全に取り除くためには。でも素早くやったっても時間かからないかもしれない。2、3分で全てを体を洗い流して新鮮な体を得るかもしれない。And no other. 他にはないですね。Okay, then it's the next one is the sixth realms, yes? じゃあもうちょっと進みますか。Sixth one. 6つ目の地獄の方に。And eighth hell is heating hell. これが炎熱地獄ですね。It's extreme hot. それはものすごく暑い場所です。How it is these situations? He said here ここの状況についてはどういうものなのか。suffered ここは数限りない生き物が苦しんでいます。In the huge iron 3000大千世界ほどある cauldron 鉄の大きな鍋 the で size of the whole cosmos 煮たぎる of the billion words 溶鉄の中で無 where 数の they 地獄の主女が boiled in the 煮られて苦しむ。 molten bronze. It's like a kind of それは the まるで bronze. It's like a iron, very hot one. 溶鉄ですね。とても熱い鉄です It ね。 is like kind of special mixed iron, 特別 some に混ざった another metallic. 鉄といろんな別 This 別 kind の金 of 属類 the ですね。 very much like in the liquid. すごく液体 And they 液 are 体 like 化され kind た of 状態で、 boiling, それが and 煮た then ぎって it's て、 like they are cooking inside. で中に生き物が調理されているんです。 It's a truth. Sometimes this kind of happened. 本当にそれがあり得るんです May よ。 you think, oh, how it is happened. どうしてそんなことあり得るかというふうに I 思うか saw もしれないけ yesterday ど、 one in the film. 昨日 I'm 私は telling 一 to つ you の the 映画見ました。 serious. 真面目な話ね。 One lady, ある女性が she's hunting snake. 彼女はヘビに対してヘ And ビ she cut を one snake, 殺そうとして、 hit it で in そ the れを捕 head. まえて頭を打って、 And そして the snake a little cannot move. でヘビがちょっと動かなくなっ And then て、 she big kind of pots and で the 大きな water's boiling. の中に And 水を she 沸かし put て、 inside the hot water. でお湯の中にそのヘビを突っ込んだんですね。まだヘビが Jumping. まだジャンプしてるんですよ。 But she put head でも彼 first 女は times, 頭をまず入れて few times. 何回か Then snake not much, and then で slowly she put her ヘビが body 動かな and くなってそしたら completely. And then outside the 全 skin, 体的な everything 体を入れた。外の melted 皮というのは into すべ the てが hot water. お湯の中で溶けてい And て、 then it's like 5 minutes, and で she 5 took 分経った out, らtake 開けると clean out. But snake still not died. もう皮が抜けたけどヘビがまだ生きてるんですよ。取り出したら Maybe that is like kind of happened. そういうことは This ある snake でしょう。 maybe it's like why receive this kind of this snakes, this ヘビが situation そのような状況を also どうして has 出会えた past かというと、 action. 過去に何かのカルマが積んだからで Maybe すよね。 ladies is like specifically もし cutting かしたら this 女 snake 性は while そ cooking の and ヘビを eating. 捕まえて Also there's such 調理して maybe in 食 the べたかもし past れないけど、 connections. 過去に何かの And 縁があったか therefore もしれ there ま is せん。 like kind of which says like だから cause is that the already gone on the past. 原 Then 因 there's が the 過去に result 過ぎ is てしま coming. ったけど結果は必ず来ます。 Therefore maybe it's like nobody's 従って created 誰 this も kind of そのよう huge な大き containers. な器というも Size のを the 作った iron わけではな contains くて、 size of the whole cosmos. 3000大千世界ほどのサイズの器というものは誰も作ってないんですけ Can れど kind も、 of the fears. でもそれが appear. おのずと現れることがあるでしょう。 And like this, sometimes very funny. このようにとてもおかしいんです This けど、 appearance is day and night. このような現れは 2 days 昼も ago, 夜も I 2 have 日前 very に strange dream. 私に変な夢がありました。 And I'm climbed on rock, 私 big は rock. 山を登ったんですけど、
And I arrive on the one bird's nest. 一人の鳥の enter into this bird's nest. There's a very strange bird. 彼女の家のオスのところまでたどり着いたんですけど、その鳥が母の鳥ですね。で、彼女に小さい小鳥がいるんですけど、そののを見たことがないような。目を開けて、何度も何度も、とても変な感じで、突然目が覚めたんです。私の気持ちは、まるでそのオスの中にいるような気持ちです。その時には夢の中にいたんですけど、そのオスとかその山とかその鳥はみんなどこに消えたのかというふうに思ったんですよ。だけど夢の中にそれが起こりうるんですよね。で、昼の夢というのは同じです。そういうような感情があるんだったらそんなこと起こり得ますよね。だからこのようなことを考えるならば、こういう延熱地獄、ひどいですよね。And it's like kind of the cooking into this huge container. このような器の中に Whenever they are like on the surface, maybe the top of there is open. 表向きでは Maybe they look in the top in the sky. They are like kind of the grabbed by the workers with the metal hooks and beat about the 鍋 head の上に頭を出すたびに極卒が鉄鍵で捉えて頭を鉄槌で殴られて気絶してるんですよ。それは本当に真実みたいですよね。キッチンに行ってみてください。例えば魚をジャンプしてそれを捕まえて突然オイルの中に突っ込んで頭を切り刻んで時々ジャンプしてナイフと鍵で体の中に穴を突き通して湧いてるオイルの中に突っ込まれることがあります。それがあり得るんですよね。想像してみてください。もしこのような行為を過去にやってしまったならば、それがあり得るでしょう。怒りを通して、あるいは人を嫌う気持ちを通して、そもそもあるいは誰かを殺したとか、誰かに大きな迷惑をかけたときに、常にその人のことを怒ったとか、そうするとこのような結果というのが戻ってくることありますよね。あなたは自分のことを好きならば、あなたはそういう場所に行きたくないならば、気をつけたいならば、このような現れが出てきてほしくないならば、絶対自分の怒りと嫌悪感というものをコントロールしてください。頭をちょっと上に上げた瞬間に、彼らは殴って戻すんですね。あまりよくありませんよね。同じように私たちは意識を失ってでも意識を気絶したときには幸せを感じるんですね。その気絶した瞬間だけは苦しみを味わわずに済むので楽だと思ってるんですよ。でそれ以上苦しみを味わわなくなっていくのはいつこの時が来るんだろうかと思って死にたいですよね。もう伝えられないですよね。何度もそのことが起きますよね。この女性が蛇を煮るときにはひどかったかもしれないけど、女性はこの蛇をお湯の中に突っ込むときには捕まえるときには本当は死んでたかもしれないけど、でもこの早く死にたいというふうにこの蛇が考えただろうけれども、だけれどもその人がなぜか殺さずにお湯の中に突っ込んでしまった。信じては人間だってそのようなことがやってました。何百万人をある家の中に入れて、器の中に入れて、お湯を入れかけて、ガスかけて人を殺したりしてたんですよ。それがポーランドのアウシュビッツとか収容所の中で。
人間の社会においてはそういうことは起きていますよね。今はそういう幸いにそういうようなことが少なくなりました。私たちの運命が良くなったけど、しかし、そのような状況というものはいつまで続くか分かりません。いつか失われるかもしれません。もし、善行というものを私たちは積み続けるならば、絶対そういうところに行かなくてもいいです。行ったとしても、そこにいる生き物を助けられるようになるでしょう。これがとても大事です。そうじゃなければ、彼らは常にその苦しみというものを味わうんですよね。もう考えも及びつかないような苦しみというものを味わうんですね。で、一生そこに渡って過ごすわけですが、それが、すみません、またテキストに戻りました。人の1600年が多芸自在天天の1日、多芸自在天天の1万6000年が炎熱地獄の1日にあたります。I mean, it's like kind of the enjoy the emanation of the other self. And like this kind of God Zalamas, look how much is their long life. 彼らはどれだけ寿命なのか。human years 人間の人生で人間の年で考えるんだったら、1600年ですよね。それがその場所では1日です。そしてさらに彼らの寿命というのは1万6000年ですよね。その多芸自在天の中にいろんな現れというものを楽しんでいるんですね。で、その世界では、そのような時間の長さが炎熱地獄の1日なんですね。で、だからこそ、炎熱地獄の主情が1万6000年の命がそこにあります。そのような生き物について考えて、菩提心を消去して、そのような生き物がまだいるかもしれない、私たちの親戚かもしれない、友達かもしれない。わかりませんよね。In this world, once we are wandering, maybe there's no existence the single sentient beings without be parents. 私たちの両親にならなかった主情一人もいないのかもしれない。その意味では、今、苦しみを味わっているそのような生き物は私たちの両親だったかもしれない。彼らに自分の孤独すべてエコしなければなりません。そして早く悟りを得ますようにというふうに願わなければならない。そうすると彼らを助けなければならない。下脱というものを得て、今あと5分か10分残りましたので5分しかないですか。最後までではないですけど十分でしょう。それから私はニューアのコーヒーを飲んで飲みすぎて疲れました。だから皆さんに今の話は役に立ったと期待したいんですけど、どうかな、ちょっと心配です。私の英語があまり良くないし、またそのような主題が好きじゃない人もいるけど、私の場合はそのような主題というものを勉強するのも大好きです。なぜならば、みんな高度な教えを求めるかもしれない。マハムドラとか、あるいはゾクチェンとか。しかし、このような教えというのは私はあまりよくわからないばかですから、だけどまたそれももらうのも危ないですよね。今勉強しているものは、それは仏教の基礎です。基礎、すごく支えとなるものです。全教となるものですけれども、仏法を構築するための土台です。とても必要です。完璧にそれを学ぶことができたら、後で勉強したとしても、マハムドラの修行をしたとしても、それがどんどん安定してくるし、私たちにもっと正しいご利益につながるでしょう。そのような教育がなく、
直ちに行動の教えの中に飛び込むんだったら、例えばカダクテクチュトガルの教え、リクパの知恵、心の本質を指し示す状態というような状態に入るんだったら、心には出離心差も起きてないんだったら、それは下脱祭の門、慈悲というものがなくて、それが仏法のお体、あるいは完璧な見解、それが仏法の足であるんですけど、それらすべてがないと、どうやってその仏法を使うことができましょうか。申し訳ないですが、だからその意味においては、このような主題というものを皆さんと勉強することができることはとても嬉しいです。皆さんに役に立つならば一緒に勉強しましょう。何度も何度もチェックしてください。私が言ったことは分析してみてください。何かが間違いがあるんだったら正してください。できる限り私のことを批判しても構わないですけれども、私の人生においては、私は多くの人から批判を受けました。そんなことは今もう気にしなくなりました。批判というものを尽きることがないです。ある人が私のことを批判するけど、神経質になるんですけど、でも、法皇様をご覧ください。彼が仙人です。彼は法皇ですけれども、多くの人が彼のことを批判しています。私の慈悲を悟った我々の先生、お釈迦様も、彼も悟ってて、どれだけの慈悲を育んだにしても、慈悲を悟ったにしても、多くの彼のこと嫌いな人もいたんですよね。しかし、よく一緒に勉強したいならば、また来るんならば、みんないらっしゃい。みんな、ウェルカムです。シバニャンバメバトンコネコンダペラショラマケジコララムグジャニャママシャナヒンラジャチャジャマベピセムグンダラネテンゾジェラソバマデパマトエシエンドパティヒョンテンプファニェグノセンリドゥテラミスOh, bon appétit.